Hendo 3. Very lots of Misha Closhington Gin. Hendo 3. Yeah, I can hear you, and I'll just try. Yeah. Yep. Mi Holland seo fáiltan sa dí park an crochaí cléthe canis na seoir an ard mhór agus néomh muo
Fáilte seachtaí Páirc an Crócaigh lá mór dos na cluban amáíochttan son chéad ceann an ard fúr ó Fortláirge agus néamh maóg ó fiar de Gandé Lochgarman. Fuair na háirde móra well fuair an láidir fád taithí agus óige meas na bhórna Niall Hennessy, Declan Prendergast agus Daniel Power láiders na cosantóirí Lár Parka, Kenny Murphy agus Wayne Hennessy agus na tosathe bíag fearar David Gartland, James Flavin, John Gartland agus an lán tosaí é féin Seamus Prendergast. Dave Mayo, well, ní léon out nach bhfuil fuair an láidir cosisiúd comá taithí úntagan san cosantóirí Martin Power, Rory Tubbard agus Daniel Mullen gimmert in san lína lán chúla Lár na Park an captain Garrett Foley agus John Tubbard agus na tosathe well Mark Wallace Chinén Farga meid na súla fad an so troch núna éon cúlín déag san clé le Chanis agus ins na tosathe an lína lán tosig an sin na Draharcha Kieran Dwyer agus Michael Dwyer. Lumsa im cuidirta don seachnóna tá Tony Murphy ó Chail Dara a Coney fé láthair in Lochgarman agus beag anna ólas a gotsa má se Tony na fórna cadastó leat den chluthe seoir seo. Well, sé dachar rá gcónaí bhíhil, I mean, tá sé dachar an caid an a bhasí ar chun déthe orintha leis na level difriúil acu. Tá sagan bhfuil an a bhasar ar federt i Lochgarman agus hanidir tríd an cravid ar bhanach an sin. Bheag clú agus cáil ar an counter sin don fel níos mó ná amáíocht tá écht buint amachún seo a bheith anseo nniu. In our ire ag fécinn déir ar an cinál bheachtas a bhí ag ard mór i gubig gabún, chuúidir tríd Harbh éascar fad, so caithí gúil siad láidir, tá sagan bhain taithí acu leis na Prendergast, ní bheach an taithí céine sin ag federt Mícheál, ach bheith sé an spéisiú lecha. Is tócha de éon club in san Cumann Lucas Gael a bheith gimmert an Páirc an Crócaigh sin rud anna bhór ar fad agus de rein fad is na himróirí seo ní rá a riomh a mothair an Páirc agus is rud anna bhór é sin immert an áit chomór le seo.
Anna bhór is óáidir leihí seo agus breine i seastaí ógan an seo tá slú ulmhór an seo ónna Balteach na próistí de friúla an tain rud a tátáachta faoine nach lígann siad an ócáid cinál iad a smachtú agus gin imríonn sin an clé os a gáir amach Tá dúisíntaach ar fáil an seo ach mar as ódún be dramáil a dulhhaile ansásta agus be an drama eile críomhriiste. Ag fécintar na fórna na tosathe tá siad láidir lehéadí Mark Wallace de fiord agus an son ar an déhheile Seamus Prendergast berta tá anna láidir agus be anna chud ag brethir an murrta sin ach go háirithe inniuh. Hey, agus tá Seamus treéis bhí sé gimmar ar san Port Larga fanna blianta agus má aon te an sláthir ceart Mícheál leis an dechar de feidir é láh seo go háiras na spásan an seo i bhar crocaigh ar an taobh eile tá anna bheas ar an Burt Dwyers na cúni le feidirt agus ar Graham O'Grady agus Mark Wallace ar an danslat so mar a dúirt mé caithí feidirt cinú go ndéanann siad rud éigen chun smachta chur Seamus Prendergast tá sé cóláidir agus fisiciúil agus tharbh fleithil leis an líor freisin. Se caithna ping na búta ag an ardmhór agus ag an captain Declan Prendergast ranathe siúd imirtaisteach i dro cúl na canáil an so barc an crocaigh réiteoir Gallagher Raig sin é fearna galibh Shane Hines na fórna bhil an cúpla focail dearnach ráise agus na Bonastóir na Harda Mór sin Thomas Cronin agus Bonastóir fiard sin Larkin Barden Gachrad Reagan so céisdóil atsa Tony bheith céúra ag dearna himmartha. Sílam cé gomach mé cinál ag taobhú le feidir tuisciúil Coney Orman sin sílam tá momentum is mó ag Ardmór agus mar bhí sí san gimmar tintear a Port Larga cúpla blianú hin so sílam Ardmór domsa. Sean tá ag súla anna caiimhlann ar fad bhí cluichí maihan so hinné cnop na grís an ar sa fell seoir agus an son an bhaas Tyrone in Uachtar in san grád idir bheanach bhfuil dúsin na mór an tá dá ar an so troch na Gallagher Raig agus Shane Hines na Galibh treéis an slitar a cabhaisteach agus an céad sellh búta ag an ardmhór an count an troirthisteach fear na Harda Mór sínta an son sinné John Garland scuileann an réiteoir leis. Fiard ar an ansaí an count an blochail til Lár Parca an obair an sin ag an ardmhór pasáláling ó cuinnig a duine amachchatí Sean Barron sellh ag siúdach an count an a mithir stray agus bhuiile séir de fiard agus tá fear na Harda Mór sínta an son comá tús glódar an San Tony. Absolutely. Mí ar Sean Barron nach uair sé pucséir an sin agus an sin scuileidir pucséir í tain fuair sé bhuiile ceart an sin san ocht ach de scuileann réiteoir le sin agus sin dúirte gur cá sé líród dearing ro an anáil cinna limahuaig agus sin fágur hála sin but deis ag feidirt é seo chur thar an trast an nó sa dáintí ar timppla ceann. Countúirteach ní léont out fesin agus an fearthógaigh sin éon fear countúirteach Mark Wallace Cownár chuiristeach a gceistú contúirteach is si méle cúil seanan sa a fiardar tú ag an deir imimeach le haag bhuiile cuaig féidir agus seaca an obair ag an captain Declan Prendergast bhí contúirt an sin. Bhí cinnte dearing ro an green ina thuúla freisin a bhí agus níir sé anna thugan an láb so chuig sé leis an cumán agus tá sé sin dáseir chlóúnta mar de bhris an íor ar imman na cearn óige agus bug Graham O'Grady buile dó ach cosint wasa deire agus tá puc seaca cuaig agan. Seansel an son ag Naomh Mayogue chéad scóra aimimsúin sa barc an crocaigh nar bhuaigh géon club ó Loch Garman nua Fort Largan craobh so go dtí sean count an a mithisteach ach gur héamh lábh deise ag Wallace agus ar fóraí agus daine bhín ag tógan builí sira is malo an chéad ceannatáil agus níor airí ceis. Díireach agus bhí sé cinál i lár freisin ní sé róheachar ach déanaí Mark Wallace éireach déanamh dearmar déanamh an count sin. Jack Walsh count tappaige ag siúd chun an ardmhór chur an ansaí Kenny Murphy an son ach sellh mithe uig agus beidir go bhfuil fiar tosnathe rudbeag níos fearan so in san cluthe gana cúpla nómad cáta Canson Currick an ceang ag an ardmhór smacht a go háling a sigan son buntáiste tugad an ardmhór an count an a mithisteach na muir ag fécant an arda ach ar fóraíl ach tá bhuiile séir Brownton sin agus seansel ag an ardmhór. Seamus Prendergast ag taspáin an taithí agus an ceannacht an sin bhí líród le bhuachan sin tháinig sé amach thóg sé go cróga agus tá sé trééis puc séir a bhuachan agus be cearc go meid siad an anna seo chu an trasna. Se seanis ag an ardmhór agus an fearthógaigh bhfuil Seamus Prendergast a thógaigh é féin 8 mbliana agus trocha ar nó dhimmar se le Port Larga dosna blianta fada ceire craobh na mún buinteach aige comórta strathe chomá agus a héanagus an drothir Declan round fórtach in imachtaí Fort Larga harisna blianta seansa gehanis an chéad scór aimimsúd an ardmhór an count an a mithisteach Haran trasna agus a gúntas oscailta don ardmhór taspána sé sin go bhfuil siad go maithanúil iad a gáil scór mahanson. I ddíireach agus sin an tar ceannach tá glóra go leití Prendergast go seaanta seos go bhain sé an céad faointe agus thula tú an lú mór an slú a hálann sin socrá sé sin í tíos.
Sean Kate score Imshan son inis Fragger Bader ag tastal ó Nave Mayo go Lord Parka and Luther Mohan son Shellef Harnash agus smacht go hauling Willis Eirella Reinfach son feice go díseo agus an buntáis an Townsend ag Mainter Loch Arman agus tóca é tailte. Yeah, the bhuaigh John Tubber an léir sin Branware bhí sé bug galore mar fug séir ach lach siad leis ach fear hábhacht go níis go gur an Mark Wallace is seo an trastan an áíra chun é héana thucrú sios agus chun pí a muí na hórtáibh. Se agus ní ceann éascé sin a ríist ar an lína just dúirtaobh ar den lína cúig féidir agus seaca seachtí cnocha sé díag an count an meisteach ach sábháilt a ríist is stigan son anna chosint ar fad ag an ard mhór agus an count an glanta go Lord Parker ríist anna gohála sig I Lord Parker son ag Richard Waters Con fiar the chur announce count Topigan Shochan son gadís na tosathe go dí Dwyer ach ard chosint ar fad ag an ard mhór agus eis leis an Loch Lanta Harvah sauce leis an Eric sin passáil amach an son ó fada le Williams féhrú ag an Derek se dul siar dí Daniel Power agus an ardmhór an count son na glana Haran taobh lína ach anna chosint an sin. Anna chosint agus freisin tatún an ráta ibre ó Nave Mága eiceil an sin hí na tusa gaibh go hána crócan an léir sin an bhócan arás agus sin an fágur chúis amach le buclaise. Se buile taobh lína inis don ardmhór Howler an Dave Howden farcan so féich Ardán í Hógáin agus Deisian son ag an leachúlaí láir sin é Seamus Keating dar nó immerthór ahananta rugby comá ach Anna Amani and Canson beagna go mithir stréach smachta Harnash ag an ardmhór agus sí contúirt agus sigan son Ryan immerthór Geric Shellef a gáilta sigan son ach Anna chosint a ríist ó Nave Mayo gach canas na fórna Geric Shellef a bhuachan ag an deire tugann sé Harnash go dtí an ardmhór Deisian son ag Kenny Murphy féhrú á ráta Ibra den Kate Scott agus ag an deire Nave Mayo chur Nancy ag díreagisteach go dtí lámha Daniel Power Shellef tug a ríist smachta go háling ag Michael Dwyer an draharbógad an version so trach núna trasna hain si go dtí an fear contúirteach Chantal inis ag Mark Wallace ag ard flochál dénta ag an ardmhór Harnash ag Seamus Keating chun é a glana chun iad a chur ar an Nancy count contúirt agus stigan son ach dénta go maith an coolbar sin é Sean Foley an count son a glana an cluthe agus an immert dul ó cheann na Parkin sa barcan crocha go dtí seo Chanson is ag Nave Mayo an fear Lord Park an captain Garrett Foley ag an deire ar thaobh na lámha clé agus ar fórí agus tá scóraigh tastáilútha tónta. Tá go dtíar ach ní léine seasa siar an Jomí hall tá sé physiciúil agus tá trééis ráid bloáil agus thuúca le go dtí seo ach mar luún sin tá cúpla iireach trééis bheith ag Nave Mágan is a caiisiid scóráil. Canson tóca go tapa go ríist agus chun tosaigh don Canson Dara Barden ag an deire Shellef Harnash ag an ardmhór agus an Canson bucha chun caiin an có Callie Shellans an feicethe ag Shane Himes agus tugann sé sin deisile go Seamus Prendergast teachtamach héine sé a fuair sé sa cluthe leachcheanna sé gona sa tanto gún an gáil agus seo ceann eile agus ba ggólaat go bhfuil sé sin réasúnta éasca mar go bhfuil na caníla chun go maith ó thaobh amáíocht a gan éon bháisteach an grín an úsáring agus gan leochna chuoigh gaile sin tá trach núna ach ceann Dakar Prendergast amá taobh de Lord Park an réiteoir rá leis an Canson a bhú leisteach coolí na bháinnig ag go dtí seo Tain scóir sa cluiche an Canson a mitheisteach ach na muir fécinn ag an deire ar clé agus ar fóríl so Dacartí ag an bhirtetá ag tógan builí sire ar fóríl ar Easton Antonio. Agus mar luúig tún sin míhall tá na canílacha forfan sin isto a sé bhhaid níos fear ná mar bhí sé ar madan so ní féile leiscéil sin úsáid. Canson I Lord Park agus Shellef Harnash ag Nave Mayo Grindfad an Shellef fecinn son ag Garrett Foley sin éon captain agus ar nó páirteach inimití Davy Fitzamine anna goháil an sin ag Michael Dwyer oscailtí an seo don Nave Mayo tarinthe siar son a Darren Wade réitóir agus buile séir eile ard lús ar fadaige. Ard lús agus láideach leis agus bhí míar an sin bhí sé géirí an líród a fasal isteach agus ar bhealach is cinál fála a bhí ar ardmóí anamh mar bhí cool ag teacht an sin so bhí an centre-back Seamus Keating glic golóir an sin ar hang sé sé ach becarcha meid pointach an seo. Inis tá Shantag Wallace agus an Canson a bhd níos fosan an a ceang eile bhí géon stróir an Canson a chur Harris an trasnáil agus Loch Lanta Nave Mayo sásta cóscóir agus anna hús an chléithetóna. Go dtíreach agus tá na tusa Nave Mág anna gnách ar fad an seo. Tá siad anna gnách tá golóir glúisteach do dul so bei postaige ag ardmóí seo smachtú aniu. Se gá choulín feice agus an dá ceanna teacht óhfuilí sé antá Shellef an son ag an ardmhór stócha ag an deire
Réiteoir buile séir eile bhronna ní lucht na háir mór róthasta leis an gceann áirithe sin. An deire sinnéon meister sinnéon taitá ganas. Scoop on talamh sílam ní acha mé acha dúirt an Réiteoir gur fioc sé díreach an talamh. Seanselin is ag Mark Wallace cúpla iarrta go dtí seo ganna ceann amháin imime thar sin trasna ní Wallace ach fólaí an town sin an ceann son. Céimh na lábha deis agus ar fóirí so aspa crinis béidir chuirteach ar néomh maiógaigh tús na himmarthe. Bé sin agsúlnach mé sin brenn siar seo nocht sin reintíireachtaí sin tríná ceire fóirí hena féin agus le cí mar sin orintanta bheoh sin níos fearí de chur rim de cearn agad. Cinnte mar tána fearmhór sigan sanna chuinniuúil ar stella bhúcan seochún a ríistí. Cheanna siad ag néomh maiógaigh tús na himmarthe seansma chuiristeach an son éis leis an lochlanta tá siad sása le sin sár cúlínar fadidir fad agus bhil sin pí a sciil den céad scá. Ja, agus chuna bheith chum le Wallace níor lig sé an na pucan is éir sin na chorastó in aion na fóirí bhéige sin an scór an immert. Se maintar le Garman gafa contosagan seo ardíirt an sin ag Wallace. Agus mar dúir Tony Trace an dá ceann nó an trí ceann ag tús na himmarthe dullar fóríl sár fí a sciil aige is nárdmhór géirigh. Iad héanana smachtú agus pucrú isteachn san chluthe cumhairt an taobhlína. Imethe thir sin taobhlína agus buile slasa don néomh maióg an mhair díreach ar an spotta agus tugann sé sin seansdómh dullar an ansaí bouta bháin eile. Tá na takeóirí atá ag néomh má go maifuoin pucó sin go dtí seo ní léon ceann búide ag an ardmhór agus bheith siad bóra faoi sin. Ríistí dóhan átógant an son ar a Daobhlín ag tubbart an ceann son fad na talún is comé sin Shellah Harnash ag néomh maióg agus ag Dara Barden an ceann son troirthe seachtaíon cúnge seachadí Michael Dwyer sin é comes na fear contoirte an sin Dwyer fós a dollar snach ag an Dara Haran trasnáin Jack Walsh jarrig leis cumán a chur leis bhí an tála sé ardmhór an son. Bhí agus tá cuma an Don Cherkar Michael Dwyer tá sé láidir agus ísisiil agus John Decker é a grama agus a dul trín bhí John Glick rinne séireach go lábháin agus sábháin massa deirmhíthe. Bhí seans glóver an son ar cúil agus go dtí seo cafa rághfuil néomh maióg an uachtar an so trí an aige héin agus rein seans mithir fóríl an ceann son well drochíirt an Daobhlín an son ag néomh maióg ach a ríist an ceann son Haran Taobhlína agus anna chud an immert fechan sola cúpla nóir an nús. Agus rud is eistí faoin níl an ardmhór ag déanamh aon cin an dul chun cíar an taobh siúd an fás, níl sagan céim fanach nachstrín siad é. Tá sé tá coolbar deis gaci le pucá chuir síos an seo agus tá néomh móg ag Giannis. Cinnte tá sé Giannis go dtí seo an mhair Réiteoir dul seo cúpla focail chuna bheith an so leis an mhair Taobhlín agus an plán ag néomh maióg go dtí seo na taobhanna úsáid lúsa úsáid speisiad sásta go bhfuil siad an uachtar an gceongrah cúpla iarrta mithir stré Réiteoir ará an son leis an mhair beidir go sé amach na bhíanamh ríistar an gine agus istócha ag an deire tá sé chuna chur i bhábhar na háirde móra seansan son ag Seamus Keating. So go buile séir bhí an bhí mise gur buile slasa bhí ann ach tugann sé sin seansan is an ardmhór. Keating leis an éireach sin ceann contoirt agus sigad méle cúil seans ar cúil Seamus Prendergast isteach sa líontáin tháinig sé sin ar fád ón éireach ag Seamus Keating isteach go dtí an fahach mór ar imime na Carnóga sár cúil an sin. Sár cúil agus bé néomh móg an díach ar fád leis an cosna sin. Ní ra mór an dáseir ná bail an áíire ach ní áirigh leis an cúlbar é sin a hádáil sa láb agus bhí Seamus Prendergast ag fáic sa gúine agus níróach job an éascé é sin a chríicnú a ceróid sin go mór leis an ardmhór. Spraigh sé sin ní léon outfit sin an is néomh maióg teach boutáin eile Richard Waters ceann maithaige siúd ceann náir de seach a drócanach a sé díag an túlbára ag fearra ag teachtamach déanta go maithan son ag Jack Walsh scuilann sé féach brú a gcónaí an son ar Niall Hennessy anna felladóra se héisiú cumá na Hennessys ar fád Richie agus Wayne ina teanta bhíidir ag immertan sa do fortláir ag le canis na stratha pelle rein blion tuchann seachún an ardmhór ríis James Flavin cumhairt an Taobhlína a go bhd déanta sigan son ag néomh maióg chun an ceann son a smachtú buile séir ag an deire agus ard lús ar fad sa cluiche Tony. Lús ar fad agus mion bhotún an chosen siúd níl néad móg a crucha tímpla don puc séir seo búlteach an hena féin sios go dtí an cúne. Seachún a ríist agus cinnte fán ceartar na fórna an craobh hóisiir sa bhúcant néomh maióg a garaisteach ach an numarcha tóchas an ceann son ag Dwyer beidir beáin dín. Bú gan on dín ach chuir sé an ceann sios agus deirn gro sé ag lorug puc séir a héin agus orintanta ní aibrinn sin amachtaid.
Ní Brínagus an buntáise an ardmhór an adóg séite an réiteóir ríist ach scuilann sé fé agus scuilann sé leis an imirt. Canson teachtamach có fada le Wallace. Spás a bóhan an sin fécinach ní cannach séide go ordáí ógáin an Canson ag titim gard. Ríist a shot go dtí Jack Walsh. Dóhan amach ag an orda agus an Canson a chur lefur fa tóiste meáta amach có fada le Michael Cronin. Agus well beag an banistóir Tom Cronin brásásta sin an cóirlóir Coundé treis teachta seach agus an iireann sethe spreaga im líana craobh iarthar fortláirige búise craobh fortláirige búise có craobh na mún agus an sáthar an lá is smúd an club i barc an crócaigh deis eilenis ag Seamus Prendergast. Ní le cúil agus cúlín ag an ardmhór go dtí seo tá siad go léir fuite ag an bhar mór féin agus an countá Shakadi Kula Canalin and Where Faken, Tashid Fosa Faken, Dr. Haven Lava Clay, August or for Elan, Tarna County Tommy Strake and Ard for Anna Clay Gadi shot. Anna Clare Father Hannigan Puxer Shin in our area, Chance Lorvig, Mark Wallace and Tavel for and Lero the Ligan the Jockling the Fear of Tarim and the Carnagog, Mishik Danovation, Marta Sheets and Den of Ducker. Shocking Rish Nash, Lennev Mayo, agus anna chud Palish, agus anna chud Dina, Brúdína chun talún, agus an réiteoir chun an cearta harta, a sé géirigh an immert a scuil agus ligan raig ach is tócha nuirtá na fórnig túsna himmartha mar seo caithfidh sé bheith dín agus buile sé eile den Néomh Mayo. Stocha tá rointómh beagán ar bís agus caiisiad an fuinmh sin is machtú freisin mar ag dullas seach cin go túthúlach ní bhhain gád den puxar sin agus tá carta buífáite ag Sean Barron sin is freisin. Ní le sagam deirg mar sin beagán í nócha chun carta buí hortó, but seo sean eile ag Mark Wallace ón díreachán le lína. Se cai sé bheith anna cuairmach in Barron agus carta buí Brownteir ganach carú uair imimehansa barc an crócaigh sean eile ag Wallace. Ein cúlín déige in san cléthe lechanne sé gine Sailán ón Galvan Canson meheisteach aiste sin Lochlanta tá siad son brásásta sáúr do ríis agus tá sé socr in sa cléthe. Tá agus tá golódan imperfectiga Mícheál tá sé níl sé ag fannacht ar an dása tá sé seach amach go Joe Lár Farca so gaiard mór cinna hágal ó si gon fannacht leis nó brúchar ar. Ja, agus Callie Shillinson an réiteóra ag iarraig Canson chutha Right, ag an leachúlaí lár sin ag Keating óhearnach gur thug sé bula mar sin jaim siad ar cúil ceann contúirt go ríist ach déint go maiiste an son ag Néomh Mayo fiard an Canson ag glanamach Jackratí an son smachtú a sigan son tá Prendergast buile sé eile agus tugann sé sin deis éasca go mát an ardmhór an réiteóir rá gur cosa cúig isteach an son agus an dá ar an beidir goil sin nervhí sé cíimiid a ríis an son cosa dul isteach ach anna chuid ag teachtú bhuilí sé ar an seo. Anna chuid ar fád agus a ríis ní raibh gáda sin caiithín na takeóirí bheith fáinach mar a hagan an líró túil sa dús bar ní raibh gáchan an brú a thuirt sa dreimiid sin ach tá Seamus chun é seo chur an trasna in Éileán Áras faoi sin. Se ceann héasca an lántasí an Canson troiristeach ceann eile an son ag Seamus Prendergast héana dó an is aige siúd sár scóráil agus deachtartaí ag fiord smachtú go dtí seo. Tá agus is tócha go raibh an bhhaile déanta acu tá is acu an tartimór atá Seamus tá sé dechar dulh smachtú Harbh lá agus fisicail anna gháil san éireann sin. Sáíirt an sin an ardmhór agus ag Richie Hennessy go maithniúlar bhrethir pell comá ach an réiteóir rá an son aimseir a thógann cíimiid a ríist ard goháil ar fad sárfaí sa scéil. Sin arás ar fád é héin agus an tosaí in Arica céil agus de bhuaig an imre seach Richie Hennessy in líir sin agus a ríis be an líróid seo ag dul seach ar imime na Carnóga. Sean fear céine chun é thógann sin é Seamus Keating agus buile golóirdan Chomán tucha tamsa ríis countúirta go ríise go méle cool ach an nómarcha stigsaí Carnóg buile sé amach agus chance mehar stré an réiteoir fear ar gacrad go dtí seo agus in áíire níl an immert beidir có oscailte is go bhile na fórna. Níl níos tá sé cinál briste thug Seamus Keating anna bhuiile an puxar sin agus thug méid faoi deara goil Bartanis ag tuairt airde Seamus Prendergast nuair tá léirí sinna teachtas seach agus tá cearta go sin dhéanamh. Se ní léon out an ceartá sinna dhéanamh agus an cúlbára an Canson bhuaile sinné Sean Foley. Fad golóir chur agus fadóg eile sé an son agus in áíire de réiteoir catú roiint den immert a scuile mar táid dul bhuiile séir go bhuiile séir agus deachtaí dus na himmarthirí socrú seach chumá. Ní léon cinál immert oscailtá goin gan sosan seo agus a ríis níl sé sin éas gar imróí chun ein sort rihama all. So puxar eile ríisig Mark Wallace an seo agus be ceart meid seans láidir aige scóra.
Se trí cúlín go dtí seo ag Wallace gá ceann go sanna teachtó bhfuilí saoire an council. Beidir dín go maith mar gúil se comhart an taobhlín ilingear go maith agus cuméis sin fearr tá go maithniúlar iad a bháil péátar an bhar na bhfuil sé ceann maith eile agus well na fórna thnáis ar cóscór boutáin eile. Sin é, agus díl mór an atúr tá an coolsin éis anna a grís a thuirt don ardmór. Béis sé spéisiú eá céáte héana an puc seo agus díra híos an clíán céine ríis. Se go héir de teach sí san son Canson smachta ag Richie Hennessy chun an ardmór a chur ar an ansaí ach fiord agus well tá sé mithir stréirí seir an obair James son ag David Gartland chun an ardmór a chur an ansaí ceann maithim a seach an son ag John Gartland an mhair nó an Canson an mithe ar cléir agus ar fóriil Shanson son an tríú ceanna tá mithir stré ach a rís anna chuid an immertar an taobhsá. Agus níl sagan céin fá ach an ceann sin is tócha gro sé beagnaí tapcaigh tágan an scóir sin tá rointómh beagnaí nervhíse go fáil. Se ócád anna bhór bheith gur mar a barchan crocaigh ceann áras cum an Lucas Squail de club na beaga fiord cos cósta an ard mhór cos cósta chumá gá foróiste agus gá club anna beaga agus déanta gamas na cosantóirí sig an son ag an ard mhór chun éagláán amachtaí taobhsá an fard go fada le John Gartland smachtathe go háling ar fada go siúdní Gartland ach ag an deire éh mé óga agus fiord sig an son chun é cháil thnáis Richard Waters a ggéirigh gáil imethe Harris an taobhlíne agus bhuiile slasa don ard mhór déint go man son ag John Gartland se Provadint ag a siúd agus tugann sé sin deistómh dollar an ansaí beidir go rachaigh sé sin isteach go dtí an fathag fear Vincent Carnóg sin é Seamus Prendergast héana dó go dtí seo i nuamhaige agus an council is le teachtó John Gartland tras na héin sé agus anna Imerton son ag an deire slócha an lán cúlí sin é Rory Tubrad láidir a chóhann is sig an son smachtathe go háling buile sé eile agus faoi sin de fiord. Ja, mar is pucks las a cliste bhí ann, bhí me chuna rá bhí sé tá nachgurach sé ar fóríile agus chuir sé trasna an dí agus sin gro Seamus beagganí na roí ígur se gurí an líordáil ar sin. Is Sean Foley chun an council Hogan agus well tá sé Gary Bidder Wallace a bhaint amach Más Federation í dhéanamh smacht ag Wallace an plan sin dibric sé Wallace tan sé trasna son dul chuinnig go duine iscadí Graham O'Grady Grain chun an council smachtú agus tan sé siar inis spás beidir an son ag fiord obair bhd déint an son ag Richard Waters ach an number go tócha as an íireach sin agus tá réiteir dín is go gat scuile leis an mar go pointe. Ja, bheith sé níos fear beidir an adó gáil as a bhéile fra tamach sílim go raibh Richard Waters thug sé cúpla coscéim agus níosce pucks ar tappa an seo. Se cíting go maithaí iad a thugann go tappaigh isteach chomh le David Gartland ceann maithaigh Gartland ach ag an deire ar fóriil agus ar dheis an ceann ceann is mithir stré ag an ard mhór agus well an dá ar an fós nervhí an so cé go bhfuil nómad agus fethe caian so céistó le atá úachtar go dtí seo tóga. Deachar rá bhí an momentum ag néomhmóg ag an túsach a níos tá trééis dul tríd bouta nach go léon scóir le dulráig agus glór pucan na séra. Se scór beidir tastáilún dá ar an chuní a thocrú sin san cléthe agus bhd déint son ag Edmund Power féhrú an san na achtra gadíocht an son ag David ag Gavin Williams don ábhú ach go ríist Harris an taobhlíne agus an far hó lehan an so anna chuid hísan so agus an mhair Harbheith an óthach. Níl is an céim fáil sí cótóg leis an taobh seo an farc mar tá an slúar fád sa seasta an hail ach seán an cúigú pucks leis an taobh seidir. Agus an captain a hó Garrett Foley tócha isteach ag Davy Fitzgerald ar fané le Garman am lína cúpla cluiche Goran an Bhranig agus tá mé cinnte go me sé ag immert leis an bhór an cúnta anna immerthóir se hic an éon dát an éair smachta ar náisinis ag an ard mhór agus ag David Gartland caiisi dul siar go dtí an Farlar Parka go dtí Kenny Murphy Kenny a tamánta raid an ard mhór seans ag ar cúlín ag an deire ag Seamus Keating ach ar clé agus ar fóriil agus is tócha bhfuil na himmerthirí fós rud beag nervhís. Díreach agus sin an fóriil tá siad ar fadar an taobh céine an cool ach tá an cumas ar Seamus Keating má aonn sé pí a spáis tá anna bhfuil ar fadige gombeach sin an cúpla scóra áil. Is anna gáil is an son ag an ard mhór a ríist tá Canasíocht an son haimpa Lár Park aá Jack Martina scór na gáil an is spás ag oscail le sigan son de John Gartland cadí dhéana sé leis an council blockálta nó leabhlacháilta an deire agus buile cuaigh féidir agus seacan chéad ceanna an ard mhór a rís ard le bhéil scilna agus seansa le Prendergast. Díreach agus má thug Martin Powers a cúneann sin le néomhmóg an seans dul chun tusaigh agus orintanta tain tú sa seans ach tá sé dáseir chuin líor thra ceann agus bloáhha sa deire so is
puck seaca cúige seo. Is Prendergast a teach amach right into Cayman a Beidir Uig ach ní bheith tá sé Dierkinson spot a ceart brat mé an náirta ag an bhar ón Dave Lín agus tóhan Ibrid tugadó siút a clégadí an is Prendergast godí seo cool agus gácúlí ní lainge eile ón ardmhór tréis scóirí aimsú agus cumiló feis in má héna cein seo Harrison Trasnáil Prendergast na súla ag fearra na cúlaí cowníisiú go maith an deire clé agus fóraíl gan éon scóir leis feicethe na sé nómad an nús agus cinnte tá siad nervhíse. Siad Harbh nervhíse agus tá Seán Aisteach le héana dógadí cúlín ní mór an scórnééis sin lá atá farfarí ó héimh na canílacha de agus an park bra oscailte seo fóraíl eile an taobh sin an cúl. Is an far choleachan agus an countson congra comad an taobh lín ansa I barc an trópic an drumcla aus fad haig tús mí fiara agus an dá an fiachfar chun craobh hóisir na glob a bhúcan tansa. Ag an deir imethe Harris an taobh lín na puck slash a bheith ann don ardmhór agus deis eile chu dullar an ansaí is sigan son bhí Wayne Hennessy anna felladór agus star na pelle in san club godain sa dá club an dá iarn ag immert ag levéil seintre pelle in sna cúntaithe éagsúla ach an amáint well grá I gcóní sa dá chaundéad an amáint seantanis ag an ardmhór agus ag Keating an council a hamáint isteach cowníisiil go maith ag an deire smacht ag an ardmhór tamáint isteach lótha ag an deire smacht an sin ag James Flavin féhrú good a Harnash an son ag fiord agus Luck Garman mainter Luck Garman an ansaí ó chunig a duna Harnash inis ag an ardmhór ard over fad in Lord Park ag Keating garisteach seansans an beidir scór na bhair sása leis an éireann sin sár cúlínar fáidir fad na bratacha bán agus scormer an Dave Howell ag búla saoil agus an áil sár cúlín ag Seamus Keating. Scór an léig an áras agus do luig mé Seamus Keating cúpla nómad do hin is manam an cumant air láidir agus tanghil an glanagé leis an líród agus sin scór an sco. An buntá sin is ag maintre Fort Láirige ar nóbhí bailin na sagartan sa ceire na cúta bhliain tóchain Tainir an elos na déise gimint sa craibh lá chútaí a himmert agus búta sa tarna lá gona creigem ó eintra manis talís déantan son Wayne Hennessy agus rihan ráis le nómad na gó leis na déise. Agus lei siad ag balú momentum an jog amá rih lehama agus ruda a thug mé bhú darin sin an dara puc amach atá Richie Hennessy tréis bhúcan tá sé an láidir san air so bheoh néomh má go bhhaid níos fear as an líród a chur an taobh eile óna pucan amach as seoach. Se an ardmhór tata seach sa cléthe mar rana núidir bheoh chuirt €9 chuir síos chun ceire bhúcans agus fiar dó Luck Garman dóan aige héin godí seo an buntáiste agus an ceartaigh na geall glachadóirí Seamus Prendergast seansaige ceann eile a chuiristeach Harran Trasnáil é sin déantaigh Prendergast héana trí godí seo in ummhaige agus bhfuil sinné an ingel is mó tácá. Díreach agus tréimh se mástruachta ag an ardmhór faoi láthair agus bei siad sin gurí cúpla scór eile á rih lehama agus bei néomh móga gurí stoppa chuir leis an momentum seo. Se gáscóirsaí céile agus an council an ríis Harran taobh lína puck sleas eile don ardmhór an buntáisnéis héana cethir le nád a cuaig. Agus pacha marfa an sinna bhíhíil bhecar an méid atá ar an farcaid ní éon gá an líor de chur cócógaí an taobh lína agus tá puck sleas inis ag an ardmhór. Se Keating well anna chuid an immert feiceige siút sár bhfuil ar fad a seachtaís le tosathe brúan son an ardmhór ggéirigh Shelva gáil Prendergast ach déanta go maisigan son ag an gosan tóir Shella fós ag Prendergast ach lín agus trocha ag an deire nómarcha tóchas an iireach sin ag Seamus Prendergast agus buile séir agus faoisih de fiord ó Luck Garman seachtain ag a cúig héna cearan ag nád a cúig átá na cúlúid agus trí nómatí an breise scóraigh tastáil ó fiord is dó. Rih lehama is táma le ó fór néomh móg scór. Bhí níomh míár Seamus Prendergast an sin an bhí fála dhéanamh air. Se gan éon scór ag maintre Luck Garman le den nómad an nús géirgáil le ceanna teachsústí leham fuileán ag etaltós ar góramach is comisisin na súil ar fad ar an slitter Shelavan son ag néomh mé ó cóbart an taobh lína mithir stréú agus brahan tú go bhfuil an momentum go bhfuil an buntáiste is ag an ardmhór Michael Cronin chun iad chur ar an ansaíocht tiidir sin garad stacadí Sean Foley agus dóhan amige pas a hart amach dún cosantóir agus néomh mé ó fiord a chur ar an ansaí. Abhbhá déanta sigan son ag Michael Dwyer grathar Ciarán ar Dave eile ceann son garad a seach go fada le Jack Walsh agus a rís dóhan amige siúd é chuirtí Kenny Murphy inis an ardmhór
Bounto on Eller and Ansi Shakadi, Sean Barron, Carter Buyaim Shega, and Slitter Gonavega, Nish Akir, Nish, John Gartland. Fave room Miltek agus Egandera, Sar Cosenteg Nave Mayo Fjord. Stiggenson, Shelev, Uha, agus in Ray Torek, Farah, Egandera, Comert and Tavlina. Agus Egandera, Raitor can squeal a lesh, agus Bader Kielver. So good Seamus Prendergast the gear, Lear, Egandera, smack the Haga Hauling and Chin, Ed Joe Sutton, Duffy Ord, agus well, Bruin son of Miha Harsh and Tavlina, the Soul Umsagram, Willa Sarah Mock Bader Tile and Chin, agus Bader Gubble Shega Egandera. Nishan Imerton son, Nomad agus Fehe second Fokadi and Brisha Far Sheenton son, the name Mayo Fjord, and Buntosh agus and Slitter. In a hell of an Sonic Daniel Power, Dohan Omega, and Count Son of Corishtak. Egandera, Guidahan Sonic, Richard Waters, a Fakin Tenorda, Shanson Son or Coolleen, a Count Ace Gunshin, Tarna Count of Sliga Kale, Tittishtak, could he love it, Jack Walsh, Listen Count Son, Kurhamaka Shoot, Laura Parker, Bruin Son, and Himmerhory Chapter and Shell of John Tubbard and Shin, Darno and Ringshade Pell, Dulloch Garmin, instead of Shine Shakoma, and Buntosh and Ish, Egnave Mayo Fjord, Vacant in order, Shanson Zor Cooling, Count Turtuk, Ishiga Mela Cool, or Derek to Shigan Son, and Buntosh Utoka, Egg Shane Hines and Ray Tor and Gollop, Willis Harrisha, a Kahi to Rogadisha, Jack Walsh at Denham Kamashik Sakul. Tasha Kinch agus Tá Lena La Cool or an Ordvor Trish Kinal Bala Harrington Chinle Cooper Nom the news agus Fuyera Dorigle Nave Moga Shin of Risha agus Tan Puck Sersho Fearhav the Garvad Cooper Nom with Rivla Hama agus Ta Scoring Tassel Gager O Nave Moga Gabuin Show. Shadney Lane score Conish look go no made Ta Gair Gall account Gadisha Tana score non Kudis Moka Ta Kerrikine Asan Kuga Cuff with Egg Mark Wallace agus Shanson Ishiga Ahu Kulina Galton saw Ilin Gair come off before she count Dirkon Spotty Kane and East Tushka Wallace Dulashakti Kanaka Shady Gleshan Council the Ware Sauce the Lucklanta Sauce the Aston Chishinu Ridge Kinch agus initially La Cooling Hatcher agus Jerry Nilasan Cave Norma thought Fogger and Jinak Nive Moron Kager Galore Puck and Sarah Ogwen. Chad Newman the one down Coach of Gortha for his second to Shinima agus Keelan Shashin will Bader Immerto on Ella Falk Egan Doyer and Chanson son Bader Egan Ordvor Neil Nave Mayo Fjord Congela agus Ain Chances Kahar Dove Reach Docherty and son agus na Himmer Hori Chopped Run Slitter agus Reach Good Harnash and son Egg Fjord Count Klishta and son Mo Yain Sheet Brisha Shigan son of Cossentori na Harda Mora Egg Shassive and Odin Council Glanta Bader Gwil Shans Dana Dernick Sikadla Egg David Gartland of Ard Cossent and Shin Ilorna Parka agus an Buntosh na Harnash Egg Mindra Luck Armin Good Harnash and Ish agus na Dashig Edolo Erin Gafurin and so Shanson son Egg Ardvor and Count son Egg Turling Shaktin Coolbar Denta Gamashig and son Egg Sean Foley and Town Cotton and so Laham and so Hibark and Crokig Vincent Clehe Shosher and Buntosh Egg and Risha Egg and Ardvor as Port Larga Aina Carrig and Ardvor Nod a Shay Egg Nave Mayo Fjord agus Tony Fokalo on Cadastol at Trace Chukanomad. Well, Jack Ra Moroccan cool bug shin a squeal Nave Moga shockvak she Kantosigak Sheila Mas failure the Nave Moga then a hooker she is going August the fear of Tateva Shihu Usad Nis Mo Kiapam Game chance on a Vakus Darla. Sha on the Clehe Fekan Sogadisha Ibark and Crokig and Buntoshta Egg Furn the Harda Moor as Port Larga Egg and Risha and score Lahamansa on Ardvor Haina Car Nave Mayo Nod a Shay. Dave Leanig top.
Sead mid regla Dullinish, Shogun Nomad, there Dog Aaron Saugus, Crave, Hosher, Amaniacht in the club of Fukan, so Ibark and Croaking, Darno, the foreign Anna Congress, Lenny Kalan, so Mavi me their co-score, Eg Derna Himera, in row for Ambresh Nave Mayo Contusic, Don Counson, agus an Cédir na Moher Barton, Tarnila, Cobra Garish, and Tavelina, Trishan Counson of Fukan to reach. Agus Puck Schlassa Ella, Ton Dovware, Harvig and Oak, Tony. Harvig and Oak, Niaka may lead him ahead. Agus the Seamus Keating on Ganoki Togal each let the Nord Vor. Okay, Fear have the Gurnan Forna two small lesson Dar La Nilak Queen Teatru. So the Gok score now, Gahara Clay gone more on score of Esha talked. Shani Lane Dalfishin, Gok here, Gok Williden, come on, Cone, Talk the Kanish, agus and count so well, her strain son, Keating, agus good Harnash, Egg Nave, Mayo Fjord, Harnasher and Dave Ellenson, Leshan Ordvor, Shaktin Farlar Parker, Sinead Kenny Murphy, Ingel Coloriga shoot, Sarfi Skillan Sonigan Ordvor, Shakti Prendergast, Girik Shelva Vulcan, Neve Winnigan Tamsa, Marco Willan Cussentor, agus and Cossant Anavag Nave, Mayogan son, Fjord, Hunan Council, Aglana, Lavlock Alton, Shinvi Shanseg and Gaptain Folia, Shinaglana, Itter, Counamia, Heason son, Shellef Harnash, Egg Wallace, Shine Preep score, Alina Forna, Gadisha, Hamlina, Higfai Shin, Anavach and the score in the goal, Kalishan son, Agus Shansanish, Egg Fjord, Naforna, a Harter co-score, Egg Tusan Dara Laha. Yeah, because Honnock Shino Cussant Lauder and Gino Rory Tubbard, Cooing near the shock of George Seamus Prendergast, Och Durig Lesh just a Corpa Cortrasna Seamus, Agus Rishan Lear the Mach, because Nish Shant Anavag Mark Wallace, Contusa Curlish and Lasho. Shakan the score in Erfad, Shakas Kaunawan, Egg Wallace, Gadisha, Agus Shakun Garishte, Congur Gama, Don Tavelina, Shahan Chazor, Dohaveg, Scorala Shakadi, Coolna Canalan, so Ibarchan Crokig, and Slew Tave here, Dunson, Shaston, Coma, Wallace for Shin Coolin, Dernock, Derek Riven Laham, and Council Haran Chasnon, Egg Mark Wallace, Shin Shea Coolinaga, Kuikang of Willie Sarah, Sar Coolin, Tomider co-scored on Trio Bouta. Tomider co-score, agus Sullivan to Dar Lash, agus Sucri in the Himrory Sheasanish, agus Gamak Nice Luke and Alcali Shogun agus Marshin. Soon to go Ruday Mata dinner and for an attack, and you learn a score in a Shinna Creek now, Nish Shansanish. And they've held on Fork Egan Ordvur, I can count on the Mehishtakti Lava Joe Sutton, and a chance against Shuday Glana, Egan Dera, Count Tortish again son, Dunave Mayoga, Egan Dera, Irene Low Ish in a Glanamach, Cone Fada, Dara Barden, Darno, Tumersha Shudle, Luck Garban Fablinas, Feha Nora, Agus well is Loka, Nave Mayog Sauce, and Willis Hair Brown to Dirtuhain, Tony Beto, Gimmert Sagrad, Innerfiana, Gwynna Nave Mayog and Flin Shakuing. Ní bheith Sulo. No, ní bheith agus ní léine Sulo, mar go háir nuairtá momentum agad ag teach Sul Street na grád idir friúla. Be sé deacair daine I daileá le naomh móg ach thug Seamus Prendergast gúlan anláidir an sin de Dara Bard na ghlach sé le go fearil chun bheith chum leis agus sílam go bhór Seamus carta buide sin. Se carta buide pecha Susan Sonic Seamus comá so sin Burts na tosta hinis ag an Ordmhór le cartaí buí Sean Barnes a lína lethasig agus an son. Fear leis na scórin ar fad geall leis an Ordmhór Seamus Prendergast cai sé siúd a bheith cuairm inis. Dar lo céinar do siút an imóg sé siút an fork fedich I grú chást cartanis an coolbara ag teachtamach sinné Sean Foley. No tá Nave Mayoga agus Fjord ar fad ag smuoineh ar Rory Whelan sinné Farróg an coolbara fé blian agus fé ceir blian a diag. Ag an glob atá taing fé láthart a sé smuoineh ar siúd I gcónaí an sa agus leúnmh dé be sé ar Nashgar Shanna Lames Arvad an Council Harris an taobh lína agus an buntáiste ríist ag an Ordmhór. An far chólehan tá deachtaí a gcónaí dailá le Lorna Parka. Tá agus níl is agan cén fád tána himróí cinna ag fannacht amach ón lár in éireach beidir spás aimseo ach ní léon aspa spás an Joe Barkin Crokic ní léon gá bheith dul có com daon lína. Cansan am Sheeran san tín coolbar agad Jack Walsh agus ag an Dara seans ag Nave Mayogi téna hocrúach déint go marisigan san ag David Gartlin Kalish fecahan son ag an réitor Shane Hines agus tugann sé sin deis do Seamus teacht amach agus tá sé chudama héana a hógant ní léon bhrúar céimach an teacht amach an Canson a hógant agus bhfuil ceanna tasálan is ón Ordmhór dúir chun iad a hocrú ag na cúig nómad imime has a dar le agus ní léon scór go dtí seo fuite agus go dtí seo na scór na bhfuil as an cúil agus ceir cúlín atá tá cúil agus trí cúlín ag an bhar seo. Anna chud ag brethir a chúlaí go dtí seo trochnúna seo chun de Prendergast an Council isteach ga halíonnta Harris an trasnán
ní chuir an brú isteach námachar. No, tá taí na blianta ag Seamus Prendergast a gimmert an seo agus i nóir le saoil agus i barca cuimh agus gachá teile so ní chuirg sé isteach ar. Sílam gur an pucsar sin réúnta bog ach tá réitar an dín an rudí beag technicúla lábhar an dreim agus chaps agus mar sin. Se anna iirtar fad ag de Prendergast ar an Dave Ellen an fort Chalí Shelle fechan son ní Luchland an áir de mór róhásta ach tá Shane Hines ará go bhaca sé Chalís agus seans a ríist ag Mark Wallace na fórna a hart ar cóscór. Yes, agus rinne Edmund Power an a walk sin a bhilcan san air mar bhí Richie Hennessy sa chéile bhí an lábhanúcht ar go homlán aige ar ón na pucan amach so a rí seansig Mark Wallace an Johnnish. Is sin in príomhscór á lí tugadtí seo neomh có sé cúlín aige seansig ar an seachtú count ach an count an na methar héad na lábha teise agus ar fóíil denim sem macbar sin an cúgu count atá methe ar stré ag fiord agus bhil beidir gur hastig sé sin dír chuní a chamád cóngracht an ardmhór agus ar cóharingt ag an deire imethe Harris an lína Derrig. Agus Deireach nuair a ceapanú goil Fernig fáil piece of momentum bín fóí legain so ní léon ar ag chur a lábh chun toscan seán ar ar go fáil. Se cin sais difriíocht dhéanamh coolhil dhéanamh sé difriíocht áil mhór tócha don cléthe seo sa tarna le seo chuing coolbar in na Harda mór Jack Walsh leis an Countson chuirmach congra go rís an taobh lína go rís Harris an taobh lína agus an Countson inis I bhábhar Dave Mayogue ó fi ár nervúig ach club amháin éon craobh na club an so in san amant Sheinshire, Showshire, idir bheánach de Loch Garman agus bin Buffers Alley, Sheeran, Nigel, Octo and I nervúig éon club ó Fort Lariga éon count in éair Beidir go méid star an saoinmh smachtathe go háling an sin ag an ardmhór agus ag David Gartland Garisteach ag an deire an seans ag Sean Barron ach a rís an coolbar dint go maithe go siút féhrú seans it's our cool star cool an sin ag John Gartland Botún in our ire ag an coolbar Sean Foley en sé iirecht é a glanna ach ag an deire nuair chuig an pass fada góin amach cíimid a rís an Countson i titim isteach in san Carno smacht ag an coolbar leabhlachálta soch ag Prendergast Argur sa líontá scór cinúna. Sin é agus bhí Prendergast Harvah glicin sin just don siad an coolbar go caiise sos léir agus chuir sé an thuchas teach ar agus sin rud a croigh an cool agus Craigny Gartland é agus beidir gur nóid cinúna é sin sa clé. Seo chun Nave Mayo fiord ar an Dave Ellen an fort scoring tastáil an Countson fós an immert na cosantóirí roch sin é Niall Hennessy ard fellador tá bontá sin isis ag fiord tá Shellva tá Bruin san tá sé an bharsa cúnga sin é Dwar Garisteach na cosanta sig an son ag an lechúlí lá sin é Seamus Keating sár cléthe go dtí seo go siúd immer an sá I bar chun Cropeig agus Luchland na Harda Móra an gurm agus an bán ar nós na tanta I teachtamach I stochatí an fachach féarach ag an deire scúpáilta den talamh Dín an son. Dín agus ag teachtá fear imíon ar imar le cearn aga sílam nar fioch sé an television sin gro prabbeog an sin agus ní éanaach Prendergast a lehead a bhiltúnach is cinna táachta go bhíon sin mar dámara go bhór Prendergast an líir sin lá beidir go mar coolín eile ag an ardmhór so cinna mór an sin. Sean bliant out cinna an a bhór an son ceir coolíní inis ag scarúh na fórna seo tháinig chéile a rís cóirt an taobh lína bhuiile séirt ar Shane Hines ar na galamha agus tugann sé sin bontáiste agus seanis de fiord scór éigen to gáil agus is tócha tréis an cúla chéile pastín scór inis. Tá tácht ag ban leis an ceann agus ní ceann éasca ar chorbe a bhí híl amach ar an taobh lína agus a rís ní roion gád an pucsair sin bhí Ciarndóir ag dul a dró an taobh ní roion bail a chorbe a chanig sé trí a gréim agus inis a mé Mark Wallace an anna seo scóráil. Well sinníon ceis go dtí seo inmh tá sé cúlín ag cuaigh ó bhfuilí séir an Countson cómgrach ach ag an deire dír a cúpla áirlach ar héamh na lábha deise agus ar fóíon an séú ceann na mithir stré an son ag fiord agus nuair a hastig scór níor tháinig sé tá brú ceartainna seortha ceir cúlín agus ar an umláin is mór méid é sin. Is mór méid I cléthe mar seo a bhí híl so tá sé fearhabh gníis go naim sin néomhóg scór go topic mar bheith difriúcht mór má fanan sé ag cethir rocky sé go dtí a cúig agus gin ben cléthart. Nis an buntáiste agus Shellva agus an slitter hí sé an ardmhór tá sear nasin is ag fiord Tománta seach an son tríd an Loric fanachtar an Dave Ellen tá Graham O'Grady pass cliste Grady spás go leiriste an son sa cúnga
Ag Fiord agus Fuidan Sonny Kieran Dwyer Better Gwilyn Trahorig Lord Shelva Neil Egan Darren Counson Clay agus Forreel Bhí Shans Glorver and Son Bhí agus haspáinte Cushie Dálan sa cúne chun dul timpeall ar agus in náir bhí míar bhí cúpla centimeters difriach ach orinthe is cúpla centimeter again and different ag an dera so sin gá Jans Glorver imthir stray. Sha Fihanómad Falcon Saha Barcan Croca Keracúlín inis Idir na fórne sin an bhearn is múgadí seo troch núna agus Shelv well Harnashag Nave Mayog Fiord Fear Fauner and Crave Saha Vukand Id Lauder sa fell ach Faun Carter Dulcan Kangi Enam Sunamond Art go on and Chiniga Captain Chinne Declan Prendergast ach Har an Lina Egan Dera agus a Rees well an dá Lina seo Tashid well han dealer fadarha Agus Hanse sin leis an slú mé hall Unna go méid bhí luúir dúspáin ar bhú Declan Prendergast an agus sin bhí bloáil amach so tá an slú garí tasí an seo freisin le fihanám le dul. Shakalor Bon agus Darriger and Dave Howlock Darno Shanina Dahnatá Count Turcoma Minter Harky a Chapton Tarnic Lehele Bela Haragadas Kyle Koenig Beshishinner Fod Biochoma RTG Car Pankai Shelv Harnash Egg Minter Loch Garmin a Tomata Shock Treed and Lord Collish and Son Neil Kester Behanson Kenny Murphy Thá Counta agus Chance go make Carta a Chaptamach and Son Seans go mé agus a rís bhí an Farlar Park in the Nave Mog sin gur John Tubbard a bhí gist bhí sé glicalór just cúis sé ruúthir bhí isige go raibh an láb chun teach timpeall agreement sin agus tháinig sé agus inis seans antáchtach de Mark Wallace an uairseo. Sha Peter Grivantán son le Murphy nachfuair sin Carta Bui agus ag an deire tá seans ag Wallace Derna go mithir straight tastín sé sin go géir inis ó Fiord an Canson a mithisteach Sha ní léon ceisfein Canson Sar Colleen Harnash goí Cúlaháin. Cúlaháin ó trí cúlinn so a rís tá Nave Mog dhéanamh gomáta sí trééis an cool book sin a raigart ach tá i trééis sé Harbh tácht an iste léisio míá. Sha Sean Caharú is táchtaí in san cluiche níl dautar be fé sin buntá sin is ag Minter Loch Garmin Fiord a chop Boutáin eile Sean san son ach over bhádéanta an ordmhór an Canson a stoppa ar feig Tomalín Smachttathe go háling an sinnig an ordmhór í churthar an ansaí Shelvanis Shinny an Kesh Prendergast ag Irrigé gáil Rick sé seo cófada le David Garton Johnson Sunbader ag Garton nach ag an deire blockálta churhamach a dro an fear tháinig a seach mar an dí sinné James Kennedy ag an deire tain sé siúd siar Inis Rowna golórig an ordmhór an Canson cógrat an taobh lína míúlt má hen sé Harris ní dhéananig Táid chun dul nó tá Canson a mithir ar Forreel bhí seansan son ag Baran iling tháinig éir. Agus beidir go mac Barney sfar é sin a chur trasna mar is bhí seanna úl bhína gur fád Har an gúlin so beidir an ceanna chur trasna na park in éireach den eile Arnie Jackson immert. Far an the eile teachta seach an ordmhór Sean Dara duine siad. Sean na Hathertha dhéanamh an son ag fágan na Parkinson tócha Daniel Power agus na eile tapta seach tócha na Cosa bheith níos tapúla agus beo bríomhar sinna hastín inis ó Tom Cronin agus a Rown O'Ree Declan Hennessy, Jay Prendergast, Frankie North agus Wayne Powers ar Novi Wayne Carula Portlarga insna mionor nor bhúdar Crave na Héireann in Gábhíl agus a trí díag taithí golóriga siúd inis an Cansamach Rhys Thornton taobhlín na Tarrington son hí mis go a bhalir to rock an Canson ach an buntáiste ag Minter Loch Garmin. Agus tá an ardmhór a garí beagán in míáinna leis an réithornis mar tá cúpla cíní móra imthe na chuine an sinna déana ámad in nus agus go hála má airíonn le Mark Wallace is seo churthar an trasán is ardú manana mór a bheachán a rascin í gá cúlin na sin. Well, ní léontá gotí seo Wallace sár cléthe tucha uig seach gúlín aige seansar an 8ú ceann inis a Lochlanta féin a Feróiste féin an lá is smúth a éon immerthór a bheith borc an tróca an ceann so isteach ag Wallace isteach hard trasnám sáiríirt an sin ag Mark Wallace agus an ceann sin well sár físa scill ar fad an bhearna ar nas go dtí gá cúlín. Agus níor sé sin éascach irid a stóch an rud a cai Nave Mog ireach déan mar duine igen eile Carla Wallace can scóna tá sé brag a thomlan ar Wallace ó focan is éar ná ire tá sé tréis beag nach gach scóra ádáh. Sean Canson imethe stop Wayland son beidir ach déint go maith an cúlbára ag an deire well tá muir chun cinenne dhéanamh cé tá counter tá sé rág bhfuil sé mithe
fóríl ceann eile mithir strain son ag an ardmhór bhí seans beidir an son ach ag an deir fóríl agus le cara uair fácha Tony cé stóil at a bhuaig an craibh. Well, tá mé fósaigh fannacht leis an ardmhór, tuis go bhfuil an cinna buntáiste beag sé acu ach ag an am céine ó airgló an cúil sin áil, níl si treéis brú raig, níl si treéis an cúil sin a úsáid chun cinál an brú breis sin a hortómh, so fós tá sé idir gá ceann na má bud rockin don ardmhór. Is sin puck amach an son ag Sean Foley chun goéis an taobhlín ach smachta sig an son istócha ag an ardmhór agus an luchlanta sósta sin tá sin tagathe ó go héan áthans na déis ar madan conic mé Madnings made teachta lehan son na cearna teachtan so ó iarthar fort láragar fád thosagan Astor seo he bhd siar nóair a bhúdar gona néamh muire i gréibh iarthar fort láraga beidir anna go dtíana rá gur be sin an cluiche ba dhéana bhí acu an son cúdar raig agus bhí cluichí céir go maithe có craobh na mún bhí maintar hibredár an bailebágún an gránse go có ag an deir le dá réig bhí an láh an útar an lá sin an luch leantain is an dá ar an ag taú lena good immerthóir agus an buntáiste i gcónaí ag an ardmhór cúpla duine imethe amach sínta síos lá aulmhór das na cloman agus an buntáiste agus an seans ag an ardmhór ón iireacht áthe sin. Agus bei Seamus Keating ag choréis seo díreach ar imime le cearna go ríisteing, gus fé cáilte. Sean Carter got díreach a seach san am countúirteach ó countúirte sin an son cúlach ag an deire chalís is dócha fecha nó duine sa cearnó buile sé amach dá raig an count son isteach bheoch an clé hard ceá leis ach an réitóir intanáid ceart seavidir sa cearnó buile sé amach tarlhead an tarna úr faoi se an son. Gach éon óir a héanaan líir de seach sin tá cuma gohfuil sé dá seach so caiinnéh móg bheith anna chóirma leis na pucna séir sin na scuile amach na bhór. Hanis an ardmhór teachtá scóir ag tastáilú hanis brean tú James Flavin imethe seach a dróna tosathe smachta ag Seamus ag casa Seamus gá hard ach ag an deire ar dheis agus ar fóríl agus is tóchan fiáil séir nó an nervhí sin a chur seach ar an dáhéhan is. Yes, agus bhí rá ag Seamus taobh muidó níor thóg sé agus bhainte trílas a héanana tá trééis sé éáil blianta bhainnig denna sin na Fort Láraig ach ní raibh leis an scóráil nóir sin. Se ché go bhfuil 8 mí agus tro a buinteach an cosíocht agus an scill agus an alín ó héobh na mána fós go smeor ag a prendergas an countsa smachta a goáling ag an drothir ar an taobhheile chalísin son nadidir chu is sin. Tá sé sos an lírá tíad míhall agus chuir sin lábharíise agus sin botú nachnachtú agsúil ó duine ag masúla decan prendergas le blianta na taí aige agus puc sé anna bhogad ann agus sé ddíra ó scór na cúil. Se braham le trí nóid déag fósta dul gohfuil anna hans go meach an breise tastáil chun na fórna seo scarúntóí chéile. Mark Wallace chuirfad a heach ar an council le chur Haran Trasnán ag Wallace ní léon strón ag an council na chuirteach Haran Trasnán bhí an ardmhór ceircúlín chun tosaigh roiid nó méidió him an bhearna is luúin é sé dúir na fórna. Yes, agus go bhistam in an ardmhór treéis scóra ó an gúil sin so tá scóra tastáil go géirí chuin is. Goáil ítach san ar fóí. Se chun néamh mé ó fiar de ríis tá seansa chun na fórna Harrint ar cóscóir ceann ard ag an deire Harris an Trasnán sin sár cúlín ag an captain Garrett Foley inspirán nuair a hastig táid ar cóscóir don ceathrú úr sár cúlín. Scóran léin in áhars bhí si de bhúg sin puc amach Hamáin se an tosaigh agus Haran Trasnán is beagnar gúil sé Haran Trasnán freisin. An is beag an a creek sin mar a ríis gafa ag néamh Well, fiord, sár skillan son, ag barden agus seachún maitar loch arman, caig an ardmhór bheith Cormac, Hennessy, Féhrú, Brúgóní isig an son, Calíse, Chiapmise, Scuilan an réitóir leis, tá contúirte go gcónaí an son, don ardmhór, néamh méog Sullivan son a co, Deacrtaí a smachtú, hí me go raibh lámh chuir leis, chuir bhí an sidir ar an talamh, ag an is gachéin bhuilead an slitter, chón lúgfar, chón táchtach, agus an réitóir ag scuile leis buile sé amach agus faoi sin luch leanún ar fad ar na cosa in san ardán éon nó méid díobh fácha sin ar cóscóir beag an a chuighrán. Ní léon áras faoi caí an ardmhór scóra an inis mar tá an anna an bhuthú inis tá momentum treéis cas go thomláin I dón é móg sa sé fearthag inis go seaan duine ag an suas an ardmhór agus go múin siad puc séir nó go bhain siad scóra aige. Se sin ceircúlí na stíige chéile ag néamh mé ó fiord agus an réitóir ag léach ar an muile séir cai siad breúraig hí Prendergast a caiid Keating an cansa hógant onadí ag fágan nó ag teachta seachas an is tócha ag imacht
tá John Turbret agus well an counts on ish score ag tastal godóta ón ardmór ach a ríist an buntáis na rihan ráis le denúm an nús ag fiord agus an counts on troiristeach go háling ag Naomh Mayo ach obair déanta sigan son ag an ardmór tá score ag tastal come an deagla Naomh na Hardamóra ar an ounsaí an count seo isteach go fada leis an ionadaí a tháinig a seach sin é James Kennedy féhrú tá sé dul siar gní an Shanador an fear leis an taithí an a fasan sin ag Prendergast buinnig sé Seamus Keating amach idir an vertical tá seansan son ag an ardmór countúir to go rís dámach Prendergast is stigan son ach ar héim na lába deise agus ar fórí an 10 count a méhir stray agus ní léon scór Tony Maradó tú le beagna carú úra ag an ardmór. Agus mar ag luigh tú bhí míar an ardmór an Jim mar ní ró Seamus, bhí Seamus tréis seach amach tá Seamus ag gimmert ar an dal slatan is agus tá sé tréis Aisliú Astrún Gin le David Gartland atá rimmen na ceann agan is go bháil ionta go rís ó Richie Hennessy. Sir Robert Denton son ag Hennessy ag fós an council le glanna scór ag tastal ón ardmór seachtaí an líon lán tas agus dó go bhfuil Prendergast bog amach sin an plan atá don Denó Medernach tá sellh ag tastal agus well an council cuide Harnash an son Sir over ag Joe Sutton Shasna Heinse don Naomh Mayo fiord chuníad a glanna a chur ar an ounsaí ach a rís a stócha an ardmór déanta go marisigan son tá sellh ag Keating féhrú Calís Neil scuileann an réiteóir fiord agus Mindre Lochgarman fós tamánta seach seansan is ag Wallace ach buine sé sin an coolbar amach a sé bheith cuaramach déanta go marisigan son ag Jack Walsh Anna Emerton is duló chuine go duine agus sigan son i Lorna Park at Frochton Canson an Captain Foley ach Harnash sigan ardmór ag James Flavin seans ag siúd gach íre gach buile chón tácht go isis an bugtá sigan ardmór agus is tócha go gach sé na dóga héide scuil sé leis híl mé go raibh sé sin díon Harnash sigan ardmór fearmhór atá chun sonnacha tá sin ag trid tugann sé trasna tá seans a gcónaí ag an ardmór Harnash ag fiord an club sin an rud is táchtaí sa chuman Lú Clascail an club Seoir seachún an ardmór tá seans congrat an taobhlína ag James Flavin ag an deire blockálta tá sé seo ar bar ar fáil gach buile gach íireacht chun táchtach an réiteóir dul is seo congrat an taobhlína ag an deire Harnash ag an ardmór KL ach an fear leis an clogad dearan isteach an contúirteach agus socha gur buile Sarah bheith gan agus socha Tony bhí buntáiste tucha an ardmór ní bhór ar aon bhantáiste as agus tá sé sin díon. An díon ar fad agus híl mé go raibh an tosaí sa cá sin ag fannach ar an bhad agus níor tháinig sé agus sin go haill sé an líor dá bhar. So tá puc séir fáit in isciú a réós tá sé bhhad níos dacra tá sé machar an taobhlína agus ní bheith sé seo éascar fad bud rud amháinna tá solar an John Mícheál tá an irid sin íireacht agus spirit chu seach ag an dá ar an tá an levéil an ráta ibre an dá ar just a thar cín ar fad cé go bhfuil botún an just Jude tá an dá ar an seo ag chu gachar ar an lína. Sean slit áirithe bheadh sé dín ceartar ceachtartas na fórna an cluiche seo chailúnt in gná am agus béidir go dastóch an breis is caiinlam rein blion chuin nuair bhí bailíonn na sagrató Fort Larigan sa bhí có scór an lá sin na gcuine Cregan chica mas éintrum an chéile dheim siidir cúig fós bhí an tarna lá ag tastal in san ahimirt an bua ag Mindre éintrum a sin an céan taon club as na déisiigh a bhí gimmert sa Crave agus Mindre Fort Larigan ag iarraigh starra crothúin sa bhí Delas Halls na Shine rein blion tóchain ach an club mar dúirt mé an rud is táchtaí in san éad agus deise bheith cáig mar Seamus de Prendergast an son focail ag leis an mhaircú le cinú bhfuil an slitter ar an áirlach agus an spotta ceart den bhacha an sa I barchan crocaig beag céilúra an ach coscósta captardas na fórna bhuaig seachúin Prendergast scór ag tastal iling an I dhéir an countson Haran trasnáin ag Seamus Prendergast nuair a bhí an breúir fadar Sár Coolín agus hastig sé sin ón ardmór. Godíireach agus in am an gátar tugann daoine cosúla Prendergast can tosaigh agus do bhuaigh sé an puc séir a hain agus a scóráil sé ón taobhlína agus tá si can tosaigh a rís. Se Coolín amháin Harnash in uachtar agus bhfuil buile séir eile isteach ag fior tá seansa go siúd inis tarringt ar cóscór. Agus sin puc séir eile Mícheál ceann a bhí scoop an talamh agus sin an aibbe tá acuúna tá sin agsúla praba níos éard an drumplá seo cé bhfuil se andas tá sé cinál mar of glóra an tam sin blion sin go treéis tríó ceire puc séir na mar sin.
Shansanis ag Nave Mayog. Wallace a Hogan and counts on Harish. Shansiga shoot and counts on a Corish Dock. Wallace go hard, Wallace go crying. Haran Trasnon Shin Sar Coolin. Egg Wallace. Dun Nave Mayog, August Fjord, August Naforna, Harnash co-score. Yeah, agus is Wallace agus Prendergast really enjoying you a have score all day. Agus co-scoring is Dó Shagady Golfpointí egg. Shakung Fjord the Reist. And a irtar Fadaka Shoot, August well, Obergot Jenta Snook, Hossentori and Shin, Harnash, Gadeen Niall Hennessy, Murdernsha, on Felgus Marunta, Achanamonka, Klistalesh, Shakung and Ordvor, Docky Urtanish, Cohen Talktuk, Raytor, Ruckish Shock, Egg Farris, Mockta, Egg Lacossentoria, Eggendera, Harnash, Egg and Ordvor, Chance Bader, Egg Prendergast, Favru, Ruta Contalu, Shin Willa Sayer, August Chance Gloverella, Egg and Ordvor. Yeah, agus le cuaig ná le dul is na pucan is ar beaga sin éan san difriacht agus just bhí Cossentori Nave Mog beaga an ró ígur sin sinna géirí an léir bhócant tá bhí siad ag rá leis an réitar go gúlan chuma bhí an bach ní dáile mé gúlan sa drim agus sinam go bhfuil an Richard Watt joc an carta buí áldó hain but tá puc séir réasúnta éas gan seo Seamus Prendergast chun an ardmór a churchan tosig. Shansanis ag Prendergast an Ardmór a churchan caing. Caranúmad Falcon so I Borchan Crokeg Godí seo tá cool agus cúi coolín aimseige ach beidir gurbe seo an countess táchtaí Godí seo Ilin Géir go má Prendergast go hard gan stróir bithir héine séine ag Seamus Prendergast an Ardmór cooling chun tosig trínomad go le fáca ard score. Yeah, agus is good. Sílam gur cinál it's muoineh cliste bhí an Prendergast a chur an danslach mar tá sé san immert in isní smó agus tá sé trééis a páirte go gachard atá dearfa go sinna cúpa nómad an os. Anis an buntá Harnash ag an Ardmór, Seamus Keating, Shelvig a shoot count contour to Curishlock, ag Ira Kennedy of Wintermock, ach tá dénta go maithe an son, ag Nave Mayog Fjord ach a ríist an pass, Mihir Strayer agus in is Shelv Cone Talktuk, ag an amsod an clethe Shocko Fadile David Gartland ag Garrish Shop, Fósa Dull, Marco Luther and son and Cossentoric, dénta go maithe an son ag Fjord, and count son of Risha Sous, ach Cashid score a Galton son, Talmig amach tútha agus well Shelf Fós ag Fjord score ag Tastalach dénta go maithe an son ag an Ardmór Shelf Fós Dirgá ceanna meá Dacherty and Slitter Gordach ag an Dera Harnash Gideon Farah Hastoku Sinead Wallace go hard ag an Dera an Coolbar ag Chaptamach a din of Anam Dohain an sin Jack Walsh Oskli Naguli Squealing and Slitter Galar Parka Sargo an sin go John and Orr ag Fjord Conida Currer Nancy Brautoan Ella Count Hunter to Gashin Shingan Son Cossentori na Hardamura ag Irigan Foda Shasa ag Egan Derek Kalish Willis here Wallace Canea Hogan agus le Gánúmad Fanta here go memid beidir duldi an breise. Sean Slaughter agus tá treéis go lór buí sé mar se lecail aniu Mícheál Díní ag fágáil an cumán is teach beganín tú luchan sin a rís i ggéirí an léir daimsú ach caiite bheith níos licin sin agus tá iirecht agus is cosú go Díní a clúis an réitóra mar tá sé trééis sé hógáil suas agus is puc sé an éas gur fád in is sé do Wallace so you know tá sé dúr a gáí a bheith caiin leis an réitór taréis an rud a sé róhéanana. Shani against Stroher Wallace and counts on a Cur Harris and Trasnon and Dehul count Kadisha again the Forna Eric Patrol score done Sheu Bout and Sotrock Nuna Doa shocked Egan Ardmór Nod and Treedeg Egnave Mayog Fjord August Gok Willard and Slitter and Ish Cone Talktuk and Lochlanta Expraga and Daw Iran and Saw Sar Taspontis Tukuha agus Shelvanish Bud Toshna ag Fjord Tosh Shanson son Beidir Godoga sin count topic ní é Negasoka an réitór ag Farrah Beidir Graf Spásan son nómad do gná an fácan ní dócha go meid mór an dam cúch of Gorta agus is dócha go meid sé cruála ceachtar dus na fórna dá gaiile sin gná an Wallace Edol Shear sin é an Farrah ein coolíon déag in san cléthe lechanis Godí seanmh tá déag ag tóga sé ceann mar Maca Joan Tablina, tá deisianis ag Fjord dul chun tosig ceann ard ach ar yes agus ar fórí
agus beidir leis an slí a bhí sé ag búla le cúpla nómana nús na híireachtaí bhí sé de ceart agé ó de thug sé de Gareth Foley agus bhí Gareth amach ar an taobh lína, so níor sé níos éascí ná mar an iireachta bhí ag Wallace é hain. So níos an bheice mu déanaigh seaspin toscin seo Wallace faoin iireach seo tá sé aige. Well, beidir go néana sé Sústan Council Wallace agus Shellah agus Cally Shellah déanta an ardmór seansel ag Mark Wallace Adam le dul a seach sa leabhar is tócha an tam caite gáúmid dam cúntrah gortathe sinna méid atá fácan sa insan cé cluthe barcan crocaig agus tá seans ag Wallace carta buí an son Branta ar Kenny Murphy an tríú duine ón ardmór an ceanna fiocas sús ach tá na stúla ar fad ar Mark Wallace. Agus fecum go gán ómid an gortail in immert so má Irene le Wallace é seo a scóráil ní bheith ach nóméid go leab idir an ardmór sin. Seo tá mid ar cóscóirt an séú bouta tá brú dámanta ceartar Wallace i lár parca go hard go crying Harris an Chasnán agus an Luchlanta sásta lei sin éon cúlín déag sa cluthe ceanis éon county go rístan so fior gafach an tosaigh nómad fáca sár cúlín. Chuid agus ceil óir den scothás a seastan an sin an Winterloch Garman a tá níor seo búteach an ardmór. Nis tá seansa an ardmór agus James Flavin count tuairteach a stig sa Carno Shellah chóntáachta gach buile chóntáachta na Costatório fiord ag cosan go díhealach a stig an son Richard Waters a teachtamach leis an Council chuig a second fáca Shellah inis ag fiord tá siad cúlín chun tosaigh Wallace an léach go dtí seo éon cúlín déag a Harnash leis an ardmór agus siúráil an Sunday Callís níla ar an réitor tá seans ag John Gartland ag an dur a smachtathe blockálta seansanis ag James Flavin ach an Council go thuúfás a garfóí tá fithe second fáca agus hí me grip bula séra. Hí me héana rud céine tá mitrééis a bhád níos lua eáil a buli séra nniu a bhíhil so bhí an seans aige é a thuirt agus dúirt a réitor go gúlan chumú bhí an agus bhós tá pogamach an is agus tá sé a lábh Seamus Keating seansan is sé Keating an isnú riamh agus well ní agam is sé riamh cinna chun táachta déanta ag réitor chun spóide an tampata agus well nadidir mé bhfuil éon críoga. Ní le sagam faoi sin ní agam is sé Seamus Keating tógáil mór an cos céim an sin. Bhí sé dulcan tosig bhí gach seans angra sé chun an scór a gríicnú. Iná riire tá réitor taréis an clé seo gríicnú leis an cinine sin Dering éin, mar tá sé 5 second thráman is Dering gluisimuid an fadó déirnach a gceann cúpla second. Seach chuin néamh mé óg fiord an réitor ag fearar nódar. Seans amháin eile beidir ar scóir sigan san smachtathe ag an ardmór tá Callís an son beidir go bhfuil seans eile tá 10 second sa bhreis imethe. Bhí an lábhan uachtar ag maintear Chorcaí agus an Gortáling an Ora an creibhsá roinnte go príomh ar Kyle Quinnig agus Chorcaí gach an láinmh i bhábhar Loch Garman tá sé níl sé búta fós tá anadí a tata isteach agus well tá seans déanach dearnach ag an ardmór tá túrán tá siad ag gcuíonsa tá néamh deagláin chun seans eile thardómh. Agus is pucks an líigi sé den immert ar aigen seo neadidir Mícheál. Well, dá me críg am ardarm se scuileach sé leis an Council boutáin eile Shellah Harnash an ardmór an isnú riamh caiig an Council dul Harris an Chasnán tá seans Counard Harald Chasnán sár cúlín ag David Gartland scór míúntagan san beisiad ag céúra gan éon dá leis an iireach sa tá mid Harnash ar cóil scór Chairig néamh deagláin sár cúlín. Sin bhfuil an breise scór do chuid sin ó David Gartland de bhrúigh an coscór amachlam an Chasnán é agus chuir sé Harlan Chasnán é fecin winternéad mágaigh tuair amach an réitor an seofaí cuasaí ama ní le sagam Dering Haran tréimhse gur chuig na cíní corchan glóir den dá ar an but be néad mág chrí brisin ó ric níor amach é sin. Seap be mid Harnash sár bhad gá teag éon mar tá an cléir seo thbhar tá mid críicnan sa tréis seacan ómad ar cóscór na fórna ar cóscór don seachtú bouta sárcríoch scór míúntaach ag David Gartland tá sé críicnan sa tréis gná an ardmór dóthacht néamh mé óg fiord nád a ceardig fanígan sa be mid Harnash sár bhad.
Tá míid régle dul boutáin eile ann breise tastáil chun na fórna seo scarún Tony chéile thugad ar sárcréocht an cléthe sár hasmántas go dtí seo agus inis féhanómad chun féchant cé a bhuaigh craobh hóseir amán an de club an bhíon 2018. Can son cataisteach an réiteoir Shane Hines ón Galibh agus ag túsna himar an son smachta go háling an sin ag fiord cinnte ag fécint ar na himmarthirí maithan son ag letham ar nu ag an sós bhreafa go raibh ar rudbeag búilte agus iad díomach gan an council a bhuacant in gná amach tá dóhan amach Táchtar Nations an clé agus an council a bhuacant inis an ardmhór a gimmert Marianne der sa céad lehan son council Curtis Stock go hard ag de Prendergast sár coolínar a fád agus siúd beidir can sa cain go dtí seo is fearr. Go ddéireach agus tá buile do raid teag Séamus ar an taobh sin thug Séamus Keating an líró dó go glic agus go cliste agus tá Séamus Prendergast tá tionscurní smó agéis agus ar an dáslát. Seastoch an swinine bhar fad bí a héamh thug amach níos fuide agus a ríist an ardmhór ag teacht gá iirecht feicethe na himmartí go dtí seo ag an ardmhór agus breathan tú go bhfuil fuineh sa bhreiseá. Yeah, agus orintanta tarlínte sin nar airíonn le fuin scóra áil sa second déirnach cúil na moment acu go nádortha agus gúil néomhmóg ar chúla cín ag smaoineh bhí an léisio búta a caiisi dámar dí anamhar sin. Nis seansel ag Séamus Prendergast ó Lár Park go háirdeige ní bhuinig an council an spruch amach a mithir héamh na lámh deise agus ar fóríl an taon county go mithir stréig an ardmhór cúlín óháin fósidir na fórna agus dá mé fad a bhana seoir céirde ar fanis leis an dáir chun an council bhuacant Tony. Well is tóca an rudaí a bheith misisrá leis na cosnóirna gan a bheith ag scuile déanamh chalíis agus ag scuile pocan na Sarah Adrian mar bhí sé sin ar siúla an dáiran Tá más féilóí sinna gar amach feicimiid céad an air na sfar. Cuid a Harnashan son ag Joe Sutton de fiord agus iad son a chur ar an outí stratíon Húga hísan so agus spás a sig in san áthir sin smachta go háling ag an onatí tháinig a seach sin é Darren Foley isteach go hard ach ar héamh na lámh clé agus ar fórí seansan sonnaithe ach go ríis mar hosnaí mar sa cléthe an dá iarán le hiireachtaí ar stré agus seansan is an cúlbáir Jack Walsh an ardmhór a chur ar an outí boutáin eile I mín an tam chón topic in ann breise agus sin an rud gach scór chón cinúnach ceann clistean son ag Jack Walsh an ardmhór ar an outí Séamus ag Irigan council a smachtú ag an deire Coward Dí agus ar an Dave Lína Cómhart an son tá James Flavin ag rucaisteach an ardmhór Brúan son anna chosint ag néag óg fiord an réiteoir agus an Dave Lína ag Farra agus ag an deire scuilann sé leis an immer tá Shelley Harnash ag an ardmhór ach a ríis tucútha Prendergast ag Iriga smachtú Harnash le fiord agus aberva déanta sigan son ag an gaptain sin ag Garrett Foley for sé sár cúlín sa dar le agus an is fiord ar an outí ag a siúd go ríis an taobh lína treis an council na bhuacant agus buile slasa bheith ann an ardmhór agus breathan tú ag fécinn go dtí seo Tony tá an ardmhór sucra níos fearr. Tá agus rud eile bei tioncraig an tarse agus an aclíocht ar na fórna seo is fórna ógéad an chuid is mó seach na seiste an seo san siúd ach feici do daine dul sios a cramp agus feictú mion bhotú na seo san siúd is pug slasa ionta an sinna Séamus Keating. Keating a ríis na bhaistir na builí sin go dtí seo ach smachtathe go háling a sig sa lína lá an cúlan sin ag fiord agus glanta gus nasta tá scóirtaí an son Rúise go maihan sin chun cain agus an tosathe an ardmhór déanamh obair bhaiste an son smachtathe go háling pas cliste na stigan son ag an deire an ardmhór in úachtar an sin ag gáil tá Sean Barron den óg agus hí go leir leis aige amach dín fear lá Parker grí Kenny Murphy Ingel Carritige leanach sé rochas a roch Palísan son a deir an réiteoir agus tuché sin seans éas go leir an ardmhór agus inis gach scór chun táachta. Antáachta eiste glór an uair sin bhí an lámh bhí níor I lámh Michael Cronin agus de fós bhí an buntáiste stoil ar acu ach tá an puc séir chuna bheith tá sé conga glór an cúil so a ríis mar a luúg do hain gach ile buile antáachta agus be an ceann seo éas go glór de Séamus Prendergast. Éas go maithaige thar na cléthe idir count Turkey agus baile áhan ragéad as cailcinnig chutha siar go dtí na carú tréis a cahar agus na súile ar fad an is ar an ceann áirithe so Séamus Prendergast
Héine seach go dtí seo an jobh aige, ná bach le héine seach, héine hocht an is aige, ná hana éasca ag an bhar mór agus an buntáis is dí gá cúlín. Gá cúlín agus in an breise is buntáis a deas é sin. Fearháiltain is go gnaíonn le néomh scór als an an breise seo go topic. Gálcúlín in isig scorún na fórna seo tháinig chéile smachta go háling an sin ag Richie Hennessy ach ag an deir néamh maíoch fiord ag cosint ag iarraigh an slither a bhuc an tarnáis agus ag an deire tá bhuiile séir branta an sin is lóch ag an réiteóir agus well tá scóraigh castáil. Agus sin an sort cáilí sé bhí mé caiint faoin níos luithe. An machar an taobh lína agus sin an go tháinig cosintóir an ardmór seach le gúil an mór sa ring agus ag tuairt seans de Mark Wallace cé gur seans Dakar. Seachún Wallace a ríis éon cúlín déag aige go dtí seo an jobh mar a bhí sa leachraibh ag scuile leis an gceann san isteach ach ag an deire ar dheis agus ar fóríl agus sin áirí ar hastig scóútha. Hastig seoú agus fór Wallace cúpla cin an Dakar sa dara lad an gnáimmart druk buile amach an sin ag an gúlmara. Seaadún sé buntáis agus seans Ellenson ag néamh maíoch Michael Dwyer seans again is ar cúd past Clisna Curry shot seansan son sár cosint an sin ag an ardmór Richie Hennessy chun an ceann son a glána do chuman déagláin néamh agus seansan is ar an Dave Elliden fór ag Seamus Prendergast sár cléthe fechan son trach núna ag an deire Harnash ag Sean Barron bhí seans ó cína bhínaige seansan is ag David Gartland squealing JP gáthir go crying Harris an Traslan cool glána éis idir na fórna trí scór ag an ardmór gan éon ceannig fiord agus mar a dúirtú ag an sos sin Tony hí lads Lochgarman búilte gá leis ag glán Bhí agus is tiontú táachta go sin mar bhí seans lábhaid néamh móg beidir fiú an coolla all an sin agus Constantine go deich Prendergast seans eile an seo Seamus Keating ag gibert go hánaháin sin sa lár den ardmór. Se an obair six na Cosantóiríonn sin ag an ardmór cool glán idir na fórna ach seansan is ag fiord rud ag an tagáilt rih an sos in san tréimhse an breise seo. Is fiú an más féid le scór amhána áil. Ní bheadh sé uafása dul denóm ag gan scór be. Seach an cancel Harnash ag an ardmór rihan ráis ar fad leola cúpla nómad an ús. James Kennedy inis can éir bhrú ar aig chun fáda le Sean Barron bhí seans ag siú dó chéana bhí nach plúch de ceart is stigan son agus déanta go maith ag an gaptéin sin ag Garrett Foley do fiord chun iad a bhrú chun cain agus a chur an ansaí agus stigan son chun an cansa a scúba agus a glána tá Kieran Conway chun an ardmór a chur an ansaí búthaigh an taobh lína dhearing an cansa níhénig tá ag an deire imethe ar an taobh lína beag nach 8 númad a methe Scairgáil a scór de fiord. Scairgáil agus a suntas go leir tá na fiúrunnar de tháinig is seach an ardmór tar éis cúpla líor de bhucan tá sé sular gohfuil siad sem níos úr an lads eile ar an bhag tá roinnt a tusa an ardmór banúcnál tarse go sin hí seans ag Sean Barron sin ag just ní raibh le cosa aige chun an scuil leis an ire. Sean na brotacha gorm agus bán ag lús go hail in ordáí thógánach an cansa smachta go háling a lárpácha ag fiord na mógs ag éirig scóragáilt Evan Brisha agus well cosint donna bhaid intaríis an son ag an ardmór brú Shelva Quinál an son Harnash inis ag Michael Dwyer isteach go dtí Wallace a donna seach duine lasmata Wallace a tar féin cool sár hábáil an sin ag Jack Walsh déanta go maith imethe amach le haid bhuiile cúig féidir agus seasca agus hábáil sé cool cint an son. Cint agus Beidir gro an seans ag Wallace cúpla cúis céim meile hógáil bhí cúpla méid rosa chóir amach a bhí séireach sábháil maith ag Jack Murphy anis fearhácht ag bant leis an puc seasca cúig seo. Se Wallace dul amach agus an canson ag tastáil go dóite ó bhaintear Lochgarman Clí go leor imirthe go dtí seam líana anna craobh a chád ar nó in Lochgarman ag Duffrey Rovers agus an son craobh line a gona John Locke's Kyle Quinnig ach Sean Law is smooth on club seansan is ag Wallace scór ag tastáil go háirdeige go crying Irish an Trasno hastig sé sin an bhearna Harnash clíomh paire. Agus is féid le tágáil sin is bhí tá puig Jacús tá sin ar an scór in an breise agus is sin táachta ahrú eile an seo an ardmór tá duine ag na dul seach lá an tosaigh an seo agus tá an fear lá Park Wayne Hennessy imethe
So, tá sé tág den is go mé daoine maithe go ag teacht an minse. Tras do chun na cosa ag an amsod an cléh fíor háta go meach ruch an rás agus lús agus na himmarthirí dar nó cuiníigi gur clubbanna seostracha tágaing an sátrach núna ach sár cléthe feicehann sá i ceann áras an cuman lú clascail inis seans ag fiord agus ag Ciarán Dwyer Canson good ar náiste an ábhór agus gent go maithan son ag Niall Hennessy Isteach cófada le David Gartland sár cúlín ó cína bhínaige an cansa ar dheis agus ar fóríl hí seansan son ach imime ar stré gá cúlín idir na fórna fós Dacarrá céhú an craibh. An Dakar agus tá Ciarán Conway sin atá ag immert inis den áard bhór a tháinig a seach mí déanamh aníireacht agus thug sé pás ionta sin le David Gartland ba cúis ar stré. Joe Sutton ag iarige smachtúach níl sé sin dénta gan mar tá áard bhór ag tomántisteach ar an Dave Ellison Farcan sa smachtathe go háling ag Flavin ag iargan canson a chur siar go bhá dénta sin an son ag Naomh Mayo fiar tá Callí sin son a Darren Réitor agus tugann sé sin faoi sibh dómh nómad sa bhreis imirhan sa maintar ceann Turc agus baile áhan raigad as cailcuinnig tá siad son feinach ag fehebh sna seamraí festis beag deise go siúd ar bailín dog ach an seansan is ag fior dullar an ansaí an cúlbára Sean Foley leis an cansan a scuile isteach go dtí na tosathe idir bhá ceann na meáiste an son ach ag an deire smachta ar neis ag an ábhór níthe fós ar an dalamh agus Réitor ag fearra go géiriste an son an deire leis gan an adóg a héide Calcata sa chéad tréimh se dam breisin sa an buntáiste ag an ábhór gá cúlín ag Seamus Prendergast ceanúach ag Gartland Jarrig le Mark Wallace ceannach alternasta Naomh Mayo fiord ach ag an deire fágann sé sin go bhfuil gá cúlín ag scarúb na fórna se tháinig chéile in san tréimh se breise an sa nád a cúideag ag fiord dó a héindeag ag an áard mhór. Sin régle dul inis den ómad fáca ag an dá ar an son craibh hóisiir a bhúcan bhí sár caiimhan go dtí seo againn tá méid cinnte go méid a hiile sin le teachsa den ómad sin atá ósár góramach inis Naomh Mayo fiord tosna ar lús lastra go ríis a bhar bha costa déanta sin an son ag commentéig le Naomh an na háirde móra an cant an scuilteach go dród de Prendergast smachta go háling an sin ag James Kennedy déanta go maithe siúd a chuirneis ag fiord an lán tosí an sin Graham O'Grady titithe siar martha déanta ag an áard mhór agus Prendergast ach idir an amsaí is trasna na parca hain an cansa
Irige smachta an sin tá Richie Hennessy, Brew a Chachtan son, Osna Ganza had Darga smachta go hauling an sin, Eg Darren Foley na Hunada took a Chachtan son, Egan Dara, Captain Sinead Declan Prendergast and counts on a Glana, Och Drocklana Marsha, Tá Shansonish, Egnave Mayo, Count Punter took a shake, Eraman the Carnoga Shanson son, Gaigan Poolbar, Chachtan Mach, Blado, Jack Walsh, Conan counts on a Glana, Drocklana Reach, and Turn and Drocklana Stevie Kayla, Shansonish, Egnamogs and Cancer, Aaron Chasnot, Sor Coolin, with Everett Dictionary, Kieran Dwyer, and Hernash, and Ian Coolin on to one scoring Dwyer, Tasha Church with Kuhn galore on you. We're going to go into the clicky again, Lena, on score and chin, agus a Castle Gear, agus initially Lochbarna on a Vio Gogwin, agus Nino with Falca. Nishni leaned out, not to make Tersha Korshakar in the Himmerori, so Keen Sheed, also Goramak in Ordani Hogan and Corin Shin, a glow. Agus ag fanachtas na bútóirí an tó trochnún an counts on squealte shot ag an Ardmór Sawyer to Shigan son Gudíon on the Sinead Keating, Stephen Keating a Garish shot, Shanson son or Cool ag an Derratong Shin Trasna, Cool ag John Gartland, Sar Faster Fatherfod, Stephen Keating a Stock Gudí Gartland agus Yarn Gurmishin, William Arhan and Wickham son, Sar Cooler Fod, Keemin a reached on a ear and Thursman. Agus má bónte sin an clé is glúiseach ínta go bhí ann agus Seamus Keating le iarach Dylan seo. Seachún a ríiste ach an counts an smacht ag an Coolbar is Shansmeder ar Coolella an Coolbar is Shintoch ag an Dara Jenta go maig an Cussin Thorpe Fuisha an Shinda Nave Mayo He Brew Carton son agus Seachún an Ardvornish Trí a Hain go Cosú Nád is Shadeg ag Nave Mayo Fiard agus Shansel an son ag James Kennedy Tisha Hagara an son ach an Cool Shin Harbar ar Fatherfod Bhí sé rouse ar fád mar glúiseach is Stephen Keating a cruthige has Bon Cheshin Lewis into the dul timp agus pass all agus bhí job on éasca ag an imir Creekman an cool on a cooler fád bhí Just our cooler Fatherfod an sin ag an Ardmór agus Seachún Nave Mayo gan eisiau an cansa well ag Irige a bhúcan tá Seamus Keating on a Clare Fad America shoot ach Seachún Mark Wallace tá Farron tá Haviga Wallace ag all shot Willis Aaron son gan Kesh ar Biffé sin agus Chancery ag Nave Mayo shock numa dí fácan son Farron Nave Mayo go trachta shockan son where bhí nimmer stoppa agus Locanish caiisiid socrú agus an Coolí na hógan agus tá box ar acu so bheag sé clistna de fair Nave Mayo seasamh siar an sin agus gan ar dóirí anmh neadar an dóirí se faoin cool is cinál is Collish Sinacúla galore bhí ann bhí sé glic an rud rinne sem mar hiic sé gur Wallace dul tríd tá Cerro Cooling trú Shock no with Falca, beidir go dúir sé faoin cool bhí gach chance go mé chu Coolach Castála an Stadseo agus anna díala tapta seacht an Ardmór ag fágan na Parkinson gur fé sinné James Kennedy anna léimar ag a siúd is tóca agus gur cír Conway tóca atá ní Conway ach go bhfuil Michael Cronin Harnash don sé numa atá Falkinson is Wallace a hógaigh an tríálaigh sin Cool bhfuil me sé sásta leis an Búlín ní léon scór fuite in san tréimh se an breise chu go bhfuil éon Búlín déag ó tá ceanháin me leis céad fuite dá Coolín déag aimse ag hen so go dtí seo nuamh tá sé sásta so go tart faoin an Coolín é sin déanta ag Wallace ar an asca dí Coolóáin tá siad fós an immer. Tá siad fós an immer bhí sé sásta an fointe óga tá sé sunsa golóir tá trí cool fáite an Ardmór agus coolla brithe ag Nave Mayo agus in áir níor mór an chatsnach go le coolach irid. Shelva Lord Parka, well, Harnash ag Nave Mayo, Fior, Neil Durden, Tolosa Cléhe Shogo Fól, an Captain agus Immerton Sparod ag Foley, Mactis na Tabacha Héintse leis an cansa, Puffana le Dara Barton, Can, Clishta, Ish le Shakanson, tá sí dúise ar Ish, tá Shansella, ag Fior, Sar Coolín ar Jin, or a Campbell tú goin sin a meha, tá an Power Harnash, Sar Coolín, agus well tá sí fós an immer. Ní léine géil an seo Michal, ní léine géil a chorba agus tegó Nave Mayo trééis cúpla buí marfa gáil an seo go háiríonn an breise tá siad fós ann agus ní lech péir atra. Sean Counson Harrison Tablin and Paco Marfa gan áíra agus an Jónan Cúsin a bhí ag Gartland níor Hochrig an Ardmór agus a bhalar tá táirithe tá Nave Mayo tá seach go mór san immer. Don Darathór agus nóir fór an Ardmór an cool sa Darla Harlan Wood Céine híidir siar éis an coolla á. Heplan an son Graham O'Grady an Counson a bhuaile agus well
ar hastig íirecht an son. Your Yarg leis tag of all in a flesh and slitter. Since Slitter stoke le bheith catisteach an son. Gan réid short a sé teachú an bhuiile séir stoke bheith anú gatha sé isteach Bhíl sé cinnta sochar bhuiile séir bheith ann. Don ardmhór agus Cinnamóg go leir freisin na cúpan ómla dul sílam gannearna an Faro Nave Móg butan an sin níor haring sé an líor agus sin risíra é imar taríis agus stocha sin an fágúil puc séirfa. Nis tá seansan son ag Daniel Power is stocha chun an count son a hógan agus Idir ní Power ach Prendergast cé eile ach Seamus Prendergast héna hoc go dtí seo in jobhaige an count son scuil le seach tíidir sé sin gar count contort ag in deire amach ar clé agus ar fóraí agus an áíir don ag éidir eile a chun son bhan sé níos fearr tá trí nóman go le fácan sa an dá éireann I tart go héimre de grí agus an nanamnacha chun an craobh so a bhócant agus an ríist seachú na móg sa an ríist an árpáirce an lína sin treis gaine a bhócant agus an bontáiste ag Naomh Mayo fiord. Tá sé solar go imóí garí beganín tarse go Tommy Hallmar. Sin an sort botú na Harlí nuair tatú tréocht amach agus níl mór an fágus a tanke ag na himóí seo. Trí nómad in is agus beidir go bín na botún is mó in is ein seo ag scéil an cléthe can son cuid ar náis ag an ardmhór níl tá Grady Girgé smachtú tá siidir Haintre Mahorian son ar nós Clifford Rugby a Carnash ag an ardmhór agus irig Shalom Galtach tá sé fuid ar náis ag Naomh Mayo Ardover ag Wallace Sinead Lake don't shoot enough Harnash Goody Foley an captain squealing sé can Ardish stock ach ar yes agus ar fórín hastig sé sin uha. Yeah, hastig sé ach rinne cusantóirí ardmhór an bhá de bhrú siad Mark Wallace an ach dró an tablín agus gur siad an a bhrú ar Foley freisin so zíirecht an a dhheacar a bhín sin. Seacharíis an count son níos fearr ó Jack Wall seach an ríist gan ainge Búcan Shelva Glan an ríist tar an taobhlín a cóir gomáin son ag Prendergast ag Cuineáil an slitter in na chorn agus in na ghlach aige ag an deire ar taobhlín ará an bontáiste agus an buile slasa a bheith braunta ar na móg Seachún Joe Sutton chun an count son a hógan dóibh agus bheitcatá an clogig búla an tamar fad an seo bhíhil níl mór an immert an seo tá sé cinnal briste bud bé an ardmhór an sásta ní lech an ómad fáca. Seach Sean Bhearna is countortí in éon cluithemáíochta gáchúlín ag irid Shelva Bhugan son tá David Garland Johnny Imshik Coolú for Donny ó cína bhí nach seachú Naomh Mayo agus Michael Dwyer an count son ar clégus ar fórín ní héanach bhfuil na seansan acu ní sin á dógant. Agus a rís anúil bhína chun sin an taobhlína hí daoine ag glúiseach taobhaiste agus beidir go raibh sé níos fearraige an nuair a scuile seach agus iarachtaí ana beidir puc séir go nóir leige. Nómad go leid a go ná an fácinn san tarna tréimhse dam breise I barc an crocaigh Craibh Hóisiir amáíocht na glob 2008 agus an cluithe thar ar fad cuid arnáis an sonnig an ardmhór Kieran Conway difrií déantar tháina sé isteach na himreóirí trécht a tuirseach caiite samach an son a céile inis chun an slitter a hairta nach Seamus Prendergast plúchta chun mór leis an túir féin san ardmhór ar naisianis le Graham O'Grady agus a rís caiig Naomh Mayo an count son a bhoga chun tapagus gur féidir go dtíon taobh eile an fárcach amach an taobhlín a ríist in uachtar agus buile slasa an ardmhór agus le nómad go am na líos lú fáca ceapá bhfuil an láb an uachtar cinnte híá cinnte tá an clogig brethir ar Naomh Mayo an seo cinnte le gáin ó trí nómad nuas tá líorí dul thar an taobhlína tá cinál cúpla ruch ag tarlút agus tá sé sin arúnach an ardmhór agus tá pucs las an seochú agus in isní lech leanómad agan agus ní dóin gan nimróí an réitá mór an ambreis. Se 52 fáca agus cuman amachchas san is ar an ardmhór cummórtas a hosting dómhah Grave ar fort láige an gine Naomh Muire an son Craibh an cúnta gine Ballyghorn an son Hashlíidir agus Naomh Padraig ó limnach sa cluthe ceathrú cena seansanis ag Seamus Keating á múla go magadí seo neamh an countsa ar fóríl ach beidir chun tácht le scór nómad ó an fáca leat an ardmhór an son go dtí Budaicas an clár búda sécúlín agus fethecha seanstéin a beidir ag Naomh Mayo gan sa hena díag sin lean an ardmhór go dtí Craibh na mún agus ósa góramach an Bradseach Ballybalgoon Club Brendan Cummins set tanta bhúna áil sa cléile canis agus an is seanstéin a dúrnach ag Naomh Mayo fiord
Gacúlí idir na fórna, truch a second, and Schlitter búlta Stachanson, ag an ardmhór fraciste antá Stephen Keating, ní bhuinig sé siúd an Sliotar amach tá sé arnas, ag Naomh Mayo, cúlanis, sin eile dhéananig an gnúdómh, chuir an caing ag Joe Sutton, counter denis, caig an ardmhór Cossan, Carú Nómad Fáca, Seacún Dwyer, an éis ná riamh, Seansans ar cúl, ar clé agus ar fóríl, hí seans glórver, útach ar fad an son ag Naomh Mayo, ach ag an deire ar fóríl. Sin an chance there agus sin an adóg dhearrig séite ansa I barc an Crocaig, sár críoch go Jonah Nóir, cléad an céad go fecha ansa agaig, star crotha chumá, an tain ar an riamh, os na déise, asport láirige, tréis an craobh hóisiir seo a bhuachan, rachach do críhamach gan éon dát, Duffy ard thugadidir le héad a smánta suha, ach ag an deire, Naomh Déagláin, cuman Déagláin Naofa, na háirde múra in úachtar agus cinnte de lehéadí Declan Prendergast agus Séamus ach go háirithe, seo lá na léhananta dóibh. Sártha smántas ag Séamus Prendergast, iad an úachtar ag an deire, hí seans ag Naomh Mayo, ach mar chluthe, mar ócáid, dochreid ar fad, Tony. Dochreid ar fad agus Bahófa anseo ar fad an éid món an slíoch áile de ré. Bhí siad cúpla millisecond don le bhúcad a Morocco David Gartland san nóí déirnach, secondí déirnach don gná tá si tín ach ag an am céine hí an ardmhór an sin sa dara lead an am breise ha spána just an glickas an pí of glickas sin chun an cool sin aimimsú agus rilí is an cool sin a bhí sa difriú sa déir agus is anna glúiseach ar fad a bhí. Ach se sár coolar fad hastig trí cúlúha chun an craibh sa bhuachan tá Lochlanta na háirde mór ag céúir lo ag bécaigh agus ag luaigh an ordánaí hógáin agus dé chúis nach medis cím J. Prendergast Thiessen son Tom Cronin iad bra sás ar fad lá dochreite starúlt an club an chéad ar an riomh ó Fort Láirge tréis craibh amán in na glob ag éon le bhéile bhuachan an sa barc an Crocaig agus be céúra go maidin luach san ardmhór nach ní léon dát fesin. Captain Declan Prendergast ág léamh éagán ó Faríl ag socrú a Harvat an carn ag fannacht de Prendergast agus is tóg ag fécint chuir an lána gan éon dátan éair léach na himmartha tailte ag Séamus Prendergast agus an dúis sin le bronna air ag AIB cím Stephen Frampton taobh leis déiseach eile ó bhailmhic an ar brá sásta sesin léach na himmartha an sá níl ceist ar bé fésin is tóga Tony. No, bhí tionchar ulmhór ar an gluthe. Idir na bhogna séra an coolla scóráilte, an coolla chruigh sé an sin freisin, agus haspáin sé ceanracht nar tháinig sé amach an dad slab. Bhí a híal mé hain freisin bro Séamus Keating Harbour agus Richie Hennessy in aici leis ach chun a bheith chum, it's íireacht fórna bhí ann agus bé siad thar a bheith sásta. Fiú an Declan Prendergast, haspáin sé sin ag deire an gná a bhí an bhuaigh sé sin íródáard a chruigh an puc séir agus na rudí beag seo ar fád déanaan sin difriúil. Ach fair play dó, fecin tá na deoraigh sin le Séamus Prendergast, ceann léon is fearr ag le gantaí ar riomh deir. Se déús le deoraigh súla ní minic a bhíon dínos na déise nó ó Fort Láirge ar na céimeán an son agus an túachtar an inis chun an churn a bhronna.
churn pócan son ag Declan Prendergast an captain agus órá dúganis. Good.